ikimanchahna program, One Day Revival Program, thupi Pathen ngaisahna neiya, tukhanga hi ikhosah ding ahi, Titus bung 2 chang 12. Speaker Pastor Joseph, amun ECA Home Hijang, Kanikho, tarik 20 August 2026, aphat pung 10 le keh a kipat a, nilhah lang pung 8 chan. Sponsored by Pastor and family. Kana su kating, conductor Pastor Nekaza, program tensona, senior upa Elder Kotong, welcome address Pastor Ko Kensogil, special number Noah Tete Melza, gospel message speaker. Hiche program tunia hilai muna pan thei dinga iupnau kakilhonin, Upa Elder Kotong, keima, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin program kathenso tong tan kahi. Pathen in program Pathen bu en lang, taona Pathen in mang kate. Hallelujah. Kikhel ding neilou, kiching ka Pa Pathen. Kihou le phat te ho, boina chu, chu men. Ei pha jing uvin, hijongle tuni nikho dinga, Gilja houbunga revival program. Pastor Hall le Enso miten sponsor anbol a, man dinga kana kon u, nangman boina imacha umlouva, kimangcha thei dinga amuna neipui lhung tah chun kakipah. Hiche jouse chunga nangma ka Pathen, kachunga koitu nahi ti kahet jeh in nangma kipa thu kaphong u ahi. Halthah kitna hi a, kipah lou tah dinga kipana hung hi theina dingin, nangin tuni kakimanchahna diuva speaker kona hung kiphongdoh ding thu ho hi, keiho hinkho le kangaitona kalungchang uva nangin hung mangcha, thu seipeh ding jeh in nakoma kataovin kahi. Kaphat sung uva boina, hahsatna, alungthei, mi kaisa uvin, hiche jouse toh teichon kit un lang. Kaphat jouse nang loupina ding le namin dohsahna eithei dinga nangin abul a pat a achaichan geiya neipui uva neilamkai diu laichai, nakhut thenga kivopsah in, eiho uva Jesu mina thangvah pon nakoma kahin taovin ahi. Amen. Phat boi lai hijongle, ama thu le la a boi thei dinga, tuni Geljang ECA Church, Geljang houbung mite toh Pathen thu le la a chanvo nei thei dinga, Pathen in tona phat pha eipeh u hi, Pathen min in thangvah uvin, loupina Pathen chang hen. Houbung mipi ho jong, hung kin didi tauvin, ijakai gonto ahitan, mipi le tusun ikimanchahna diu, lhangpi khat, program jong chu kihom thouvin, isim lhang kate, ave theilou, sim theilou ho dingin. One Day Revival Program thupi Pathen ngaisahna neiya, tukhang a hi ikhosah diu ahi, Titus bung 2 chang 12. Speaker, Pastor Joseph, amun ECA Houin Geljang, anikho tuni ahitan, aphat 10:30 AM to 8 PM, sponsored by Pastor Paul and family. First session, morning worship service, 10:30 to 12:30, pung 10 makhai a kipan hi, 12 makhai chan. Hi first session hung hi ding. Conduct Pastor Nekhojang kei kahitan, program thensona u senior upa L Thangkhotong, o nei nei tauvin, abana welcome address, limna thusei ding Pastor Paul M Songgel, abana special number nungah Thithem Geljang, chuteng le gospel message speaker hung hi ding ahin. 12:30 to 1:30, pung 1 sun, chadon phat, inei diu, tea break inei diu ahi. Aban teng le ilut kit ding u second session, 1:30, pung 1 makhai a pat a, pung 3 makhai, pung 2 sung, second session iman kit ding u. Cha i lut lut leu, vahchoina sa ding mu vahchoithem, chule gospel message in tin, chule closing song la khat i sah ding u, chuteng le closing prayer second session pum khana Upa Linkholal aman taona nei le, kilhadoh ding u, love feast, ngailut an hung sokhomna, pung 4 le an nekhom ding u, chule jan, nilhah kaikhom pung 6, hung in tin, conductor pastor ne pujam hi mama hin kating. Opening prayer, kipatna tao ding Upa K.K. Tongte hin tin, speech, Pa L.K. Haokip, Secretary, Church Committee, Sapu, special member, Nungah Chongboi, chule gospel message speaker hin tin, word of thanks, Nunnu Ningkim M. Sunggil, closing prayer, Upa Jangkhokhai, Chairman, Church, Geljang ECA Church, hung hi ding ahi in, ipi ipi le Pathen vahchoila khat, mipi hon ading thei chan dingin, Pathen vahchoila khat ni mai, hin laina toh kachai a ti dingin, la sa khom utin, Pathen ana vahchoila hou khom utin, chi sa chai chai teng le program, van leicha kan khol ding ahi tai. Mipi hon Pathen jana, ana ding cheh ute le. Jesu loupi vahchoi chu Tuna bana, program bana cha tai ti ve welcome address sei ding pa sei ko lim sung dia ma ma kan ti e. Tunia hiche nikhat revival program mang dinga toh hung kimu na mipi ho. Nabonchauva, hun nang ba, Pathen thu ngaikhom dinga, lamkai teni, pastor teni, nopui nu, amani ahin, ibonchauva Pathen hukhomna hin thei diuvin, amasapen in thangvah in sei Pathen diuvin, lo jouse chunga, ngailutna le, ngailutna sangtah salam kahin bol e. Tuni chun kin kibu hi amasa chu hiche highway panga, kalou va in isa, room khat nai nai a pu. Mi 31 kimanchah ding. Kitoh chun akigong ahi. Ahinla ipi tile, boina hi ikichon ding ham ti ngaito le Pathen thilbol in Pathen thangvah uve. Mi 30 na kigong chu, lamkai pa Pamang in min list in thot ka val le, akhonei te 106 na pha. Lou a lou le tulai 30 ahin, ijat pun be tam na, tamtah pun be le, hiche gong to lamkai, pipu ho le, Pathen in man pe vang, hitobang, mun mun jo, mun pha jo le, mi tam jo iman thei diu hin, tuna toh hun gong a, khosung houbung ho le lamkai ho chunga kipa thu kahin sei kit e. Chule bana, conductor pa, pastor pa ni hetthei ding tin, nea lama la sa dinga na kipe nu, Vahhoithem chu jingkah a hin, phat khat ahin pe in, pastor pa tin in. Chule, tuni hi nomtah a, program isim na bang uva chu, program a iman, iman sa isim bang uva chu, lunglut tah le kipah tah a ipan khom cheh diu ahi ti hi kahin sei hin tin, kasei them pon, itobang tohgon igon nauva, alou hinsah ding eiho ahiuvin, chuteng le api hinsah ding eiho ahiuve, ti hi kahin sei nom in tin, sei ding tamtah nom le, welcome speech a kahin sei nom chan chu tan kakipah e. Tua special number Pathen vahchoi dan nunga, thi them deu jang hinsah te, masa jou le gospel message, le hi pei ding ahin, ma kichai teng le vahchoina, nu Vahhoithem, na sa le, chu session khat, na kilhah nau, hi ding ahi. Tuhin, Pathen vahchoina sa ding, nunga thi them deu jang phat ahin pe e. Ti theme ahin, vahchoi la ngai ho jouse phatthei boh tauhen. Ahin, Pathen phatthei bohna chang pumin, resource person speaker pa phat kahin pe tai. Kipa um jengin Pathen in taona sangin, tuni One Day Revival Program Pa Seivon le insung mite in thilgon anei. Ol thei dinga mi hijat kikhom uva kei jong nalah uva kadin thei jeh in Pathen kahin thangvah masapen in ahi. Tuni program hi houbung program a pat a hung kipan jong hilou. Insung mi, insung khat in, tulai mite, khohsahna jal a, lainatpina jal a hung kigongdoh program ahi, ahin, tuni ahin gongdoh insung mite ho hi Pakai jal in pachatna sangpen kahin pe ahi. Tuni, hatlou lhasam pen hijongle, kei jong program sponsor le organize in bol insung mite ho hin deisahna eichan uva, tuni Pathen thusei mi tamtah lah a keima, eigon u kakipah in, amaho jal in jong Pathen kahin thangvah kit in ahi. Tuni hin keima self introduction chu hin bol da tang katin, ajeh chu Geljang a jong khatvei kahung in, boncha seilou hijongle, sei dinga um cheng cheng kana sei ta. Abana tukum, kamasa jong chun Songgel a, M Songgel a kaga kimangin, hijeh a jong chun kasei ta. Ahung khom jouse hin, koi ham ti chu neihet diu katahsan mama tah jeh in, hin kisei da mai katin, sei jong lam phat, lah mang na hin ding ahi jeh in, chu hin sei da tang katin. Thupi a jong kasam in, tuni hitobang program hung hi, kei jong, ka hinkho a speaker a kachena dinga jong number one na, katohna masapen jong ahin. Tengle revival program ni khat seh a, kigong kiti jong hi, ipi ham, mun dang a jong kahin het kha lou thil khat ahi, tuni hin One Day Revival Program kiti hi, revival lou diu nam ti pa hi kalung akham e. Ngaina eiho hi, ni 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 thum hi hung kiman ahile, akipat lang le hin, ipi ham, itoh bang hinam tia hi observe bol sah ma hi kium ji nalai ahi. Ni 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 thum hung hi lang le hung ki-el nalai ji ahi jeh in, i-el nang diu hinam, ipi kalung kham khat ahi. Hichun, hijongle, nidang le phat dang lai bang louvin, tuni hin, tua pat a hen pan ding in kigong te, ti Pakai min kahin sei nom in ahi. Touna arrangement hi neo khat hi, ilang aha hon lheh jeng in. Pate la hol lo nung kikhin, vana na tou diu ham, ahilou le, ma ko nung na nung tou diu ham, lai hi, ong behseh nei le, anal thei jeng. Lungset tah in, ilang lungset in masa tin, Bible College a kana hung khompi, Pastor Jajang jong, program a ka kimang khom ahin, kakipah lheh jeng in ama jal in Pathen kathangvah in ahi. Keiho hi City Bible College product kahi cheh uvin, ama jong, college um lai a chu, music langa jong lunglut, tengle, thu le la lama college a jong api chom tah ana hi in, ECF pumpi langa jong Central Choir jong, ana pang in, tu le tu jong M Songgel houbung a dingin Church Evangelist ahi in, mi poimo tah khat ahi in, ama, ilah uva, hung pan jong hi, ikipah uve, ti Pakai min kahin sei nom in ahi. Ahile tuni hin, chapang jao lou, kihel jong le nupi upa, ahilou le nungah ko kihel jong lou hen. Tuni hin, koi chom a kisei hi ding ahipon na. Eima cheh a dinga ikilah uva. Koima chom velou hela, eima dinga hi Pathen thu ina ngailut kati in ahi. Sermon thum bou kisei diu ahin, sermon thum a hi, nanga dinga phachom ipi ham ti hi, hatah in taona toh thua ina pan diu hinte. Mutsuna, ahilou ahile, thil chom chom lunggelna, ana gel louvin, Pakai minin kahin tem in ahi. Vahchoi la chomkhat lunglut tah in dingin ana sakhom nalai u hite. Cheu teng le, taona hin mang katin, thupi in lut le, kati in, iboncha Pakai minin ding hite. Kipah pen Pa Pathen. Nikho hoitah neipeh uva, hinkho damna neipeh uva, phat mantam tah neipeh jeh uvin, sangpen pen in nang kahin thangvah uvin ahi. Tuni sun in Pakai Lhagao, nangma kalah a hung ding katao uvin ahi. Pakai Lhagao, hinkho Pakai semtha dingin tunin nangma kakou uvin ahi. Kalah uva Pakai song banga tah lungthim nalai a jong le Pakai tuni hin, nang natoh jal uva kona Pakai hinkho nanga kinlha dingin kisuhneh na lungthim in pe ding katao uvin ahi. Leiya lungngaichat ho jouse le Pakai, vannoi leiset thil ho jouse gel talouva, iti kahin diu hitam, hiche leiset khang a hi Pakai, tu khang a iti kakhosah diu hitam ti hi, nangma gih puma Pathen ngaichat sah a, Pakai, mi nu mi pa khang a kahi theina diuvin, athah in neimalsom ding katao uvin ahi. Nang natoh a hung lut ding kahi ve Pakai, lungset tah in nathu nala, kasah uva kangai ding ho jouse honsah in, keiho a ding mun seh pha hin sun tan tia Nazareth Jesu min a katao ahi. Amen. Tou tao in. Ahile tuni hin, ithupi uva, Pathen ngaichatna le tu ngaichat ding ahi, ti hi, jong kei tahdohna chun, a question na chun thudoh in kabol in, tu khang a hi ti khosa ding ahi. How shall we then live now? Ti hi chomcha isei masat diu ahin. Sun teng le rapture thu isei diu ahin, 12 jou le. Nilhah lang teng le Pathen chate, Pathen eilhen nau loupi dan thu isei diu. Nasatah a kipa diu ahi. Hijeh chun tuhin ithupi uva ana lut u hite. Chupasanga kam khat thum akai tabang in, tulai a hin ingaichat ipi ham, igamsung a ngaichat, Pathen a ngaichat ipi ham tile, Pathen ngailu mi nu mi pa khangdong ngaichat ahi. Hichun Pathen ngailu nahi na. Kei mi nu Pathen ngailu, mi pa Pathen ngailu, khangdong Pathen ngailu mong mong kahi hi, ahi nai ti hi nakihet na. Pathen tahsan mi nu, Pathen tahsan mi pa, Pathen tahsan khangdong chate ihiu hinam? Pathen ging mi nu mi pa khangdong ihiu hinam? Pathen jal a hinkho theng manga mi nu mi pa ihiu hinam? Tunin athah a kigel diu nom e. Tunin, vannoi leiset hinkho tulai a, mi hinkho kivetna hile, huhhingna hol ding mi alhom in, phattheina hol atam in ahi. Lei phattheina hol itam uvin ahi. Ihol penpen u, ikisahna pen u lei phattheina ahi. Blessing ahi. Ahi Pathen thu hi, hoitah in ana hile, blessing come from above. Jacob bung 4 chang 7 na chun, chunga kona pu hi chu phattheina ahi na. Tulai mi tamtah hin ichi tiu hi, pao ija dan hi ipi ham tia hile, vangpha tiu hi ihan manchah e. Hung vangpha tiu hi. Pathen thusei minthang khat in aseina kajah chun, lucky, luck, be luck. Vangpha kiti hi non-Christian te kamchang ahi. Tulai Christian te jong hung vangpha kiti hi iha. Ahile vangpha kiti hi Christian te kamchang ahipoi. Christian te kamchang a chu kamchang khat thei chang ahi tina ahi. Vangpha kiti hi, where does vangpha come from? Na, like, hung vangpha kiti hi ahung kon ham? Ahung la umlou a vang kivangpha theilou ahi. Ahin, tulai mi tamtah vangpha kiti chu Pathen a kon lang hitheilou. Amaho vangpha thana vangpha dinga hi kinei pu chu, Christian hinkho a le lang ahi. Ahin, tuni hin, phattheina hi Pakai a kon ahi, vangpha chu phattheina ahi. Hichu Christian te pao chu vangpha ahi. Vangpha hilouvin phattheina ahi. Ahile tuni hin mi tamtah hin blessing, phattheina hi ingaicha, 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 huhhingna ingaicha ahi. Laicha in isah ho jong, ipi seina ham ihepoi. Houbung la tamtah isah uvin, la tamtah isah uvin, ahin isah la ho hi. Nasah in, nasah chu nang nasukhang ding ahi. Na sah le na chung thu ti ka ding hile, na sah ko sa la jong hin, tunia hi na hinkho hi, Pakai anga, mo na chan na ding u lou. Pakai ti ko ding le Pakai ding, hiche la na sah chu la, khuche la na sah chu la. Sohcha na thei ding la, tamtah na sah doh ho, tu chu, hoiya ni ta, ahile, ipu la na sah doh ho mi ti a imu cha tu tamtah ni. Ahile tuni hin Pakai jin. Ama lampi hol a, huhhingna dihtah nei Christian ti tu ngaisa. Phattheina ihol masat diu vang ahipoi. Hinla tulai Christian tamtah in phattheina joh hol ding ikichu uvin, huhhingna hol lam a hin ilhasam u ahi. Tun jong One Day Revival Program sunga na boipi dinga dei um pen chu, sopite nitah te ho, speaker pa thei hinam ti joh hilouvin, kei a dinga phachom ipi kakimu lou dem ti joh hi, ikisei mo pi diu Pakai min kati ahi. Tulai lungsung uva hin, Pathen thusei minthang, Pathen thusei, ipi ham, akidang dang vodoh ho hi ithunop pi uvin. Tuni kei a dinga phachom ti pa ikisei mo pi ho, hiche thil ho tah chu ahi. Pathen ngaisahna mipa minu le chate hi dingin, tuni del jong hite, ti isei nom u ahi. Tuni isei diu thu ho jouse hi, na ja kha lou. Isei diu hipoi, na ja sa hi ding. Hijongle, tuni na koma kati nom chu, nidang a kaja kha lou banga, kaja sa lou, kana ja kha lou, ti bang banga hi fresh tah a na ngai ding Pakai min kahin tem e. Tunin, question kaga dong nom chu, na mu dinga lom na mu mong hinam? Na nei dinga lom mong mong chu na nei hinam? Mu dinga, nanga dinga mu dinga lom chu nangin na mu tah tah hinam? Na Christian koi hi a chu nei tu mong nei. Mu dinga lom na mu lou a, ja dinga lom na ja lou a, he dinga lom na he lou a, ahile tuni hi mi vangse pen nahi ti ka la. Kahi na chu officer kahi maithei, lasa thim kahi maithei, thusei thim kahi maithei, mihao thei kahi maithei, ahi, amavang, na Christian khu ahi mu dinga lom na mu lou ahile, nei dinga lom na nei lou ahile, you are the most miserable. Avangse pen. Ni tu ni sei. Laka number 77 chu. Min phat kah louva tahsan ding kum tamtah kana hol e. Min phat kah louva tahsan ding kum tamtah kana hol e. Tuni, kum tamtah tah tu Christian ni ka ve pen la, tu chan chan a hon khat ni Christian ko kichih thei lou um ji ne. Ilai Kelzang ECA houbung jong Jubilee jong ana man. So hi jong ana tundoh mai thei tau ahi. Ahile tuni nang a chu, eima a chu, tuni nang mu dinga lom na mu lou ahile tuni kum tamtah na hol a, min phat kah louva tahsan ding ana tahsan lou lai sam, lai nu na hin kha. Ti jong ne. Hijongle tuni eiho pha ve. Pakai pha ve. Ti seidoh nom ne. Thugil le gil kiseidoh ji le kisahdoh ji a na tahsan ding ham? Agil hol a Pathen thu ngai hilouva, tuni hin Pathen thu ngai hi i ngai hi. Christian te a dinga thugil dang aum poi. Nang le kei hinna dingin Jesu ahung thin a thoudoh kit tai kiti thugil pi nei. Hallelujah. Jesu nang le kei hinna dingin alung le athisan ahin tuh in, eiho jouse hinna dingin ama in ahinna apen, ama athin thou kit tai. Kei jong kathi a le ama vang toh kathou kit ding ahi. Tuni Christa Jesu chu kei a dinga hung thi ahi. Keima tuni ka Pakai Christa chu ka huhhingpu le ka lengpa hisan in, ama tilou Pathen dang kin koima tahsan pon katin, ama tilou ka leng ding sang pon katin, ama tilou Pathen dang leiset chunga, there are so many gods and goddesses. Pathen le Pathen tamtah um jongle, I believe in Jesus alone. Jesu ka tahsan ding ti chu, na tahsan da, da chana, na nei da na ti na la, that's the only way. Hiche bou chu hi lam, hallelujah. Ya, tu hin tamtah um poi. Pastor Solin, kon khat in, Adam chu kum ijat a thi ham ati. Chila Adam chu kei chu he, thi dan na. Bible knowledge tamtah inei jeh a le, het ding jeh a. Sumchat in kei ding lou ahi. Tuni Pathen thuhil khat seh chu ipi ham, Jesu thi, thokit. Neina dingin ama nang ding le kipe. Iti u chu thuhil pen. Jonah ni 40 jou le, no Jonah ni 40 jou le, Nineveh khopi hi, kile khop ding ahitai ati ahile. Khopi pumpi chu tuna hi jing chu na. Thu tamtah sei lou chu. Mi lunghei lunghei vai palai na hile. Thu tamtah kisei jeh a tuna mi kha hi. Hia chu mi ho banga pulpit na ding ha, special time, necktie, coat le tie suit bol a, Pathen thu sei hilou chu. Khopi sung chu lhai a thei to jeng a, ni 40 jou le hiche khopi kile khop ding ahi tia, asei ahile, alengpau tiu, adang tiu, abonchauva, khao le pun kiso Pakai a kinel sa. Hallelujah. Thubul khat bou ahi, na lungthei na na. Thubul khat bou ahi. Hichun, New Testament a la pei le cross na pei to le. Nangho hiche Jesu thilpeh a le khat beh chu, Pathen in Pakai le Christa atun ahitai, ati le alung u, thema Jesu tabang jeng ta ahi, hallelujah. Nangho, hiche Jesu hi thilpeh a le khat beh chu, Pathen in Pakai le Christa atun tai, ati ahile, alung u chu thema Jesu bangin na asa. Apengthah tauvin, Pentecost mi 3000 in Pakai akipeh ahi. Hallelujah. Tuni thu tamtah sei a, sei poi. Tuni hin, thubul khat a lunghei a nahi jong, lunghei lou nahi jongle, sermon khat in lunghei jing. Sermon khat a jong lunghei lou nahi ahile, tuni, nikho khat program in lunghei jing kati Pakai na. Thubul khat a jong nalung ahei thei lou ahile, sermon khat in lunghei jing. Sermon khat in nalung ahei lou ahile, nikho khat program man in jong lunghei jing Pakai na. Tukhang hi, veleu hen. Semtil khang ahi. Tukhang hi tabang khang ham. Nungai khang lai Christian le ding kisei lai khang jong ahipoi. Abraham, Isaac le Jacob te phat jong ahipoi. Jesu le aleng lai phat jong ahipoi. Solchah te phat lai jong ahipoi. Tu hi tabang phat hita, sopi deitah te ho. Rom bung 13 chang 10 a sim ahile. Chuti ti tabang phat um cha hi nahi, tu hi nangho ding a kona kha phat ahita. Ajeh chu eihon, itahsan til masang tu tu isohchat na diu ahitai. Pathen thu in bonchauva Pathen thu in ta. Ithum diu a chun, tu khang, ati chu. Eiho tu khang iti husa diu. Pathen ngaisah nei husa diu. Le tu khang iti tabang khang. Paul in, Rom bung 13 chang 11 a chun, nangho phat um cha hi nahe ve. Tu tabang phat, ajou sei ta, semtil khang ahipoi, Abraham te, Noah te khang lai ahipoi, solchah te khang lai ahipoi. Tu khang eiho dinga phat nunung chu ahitai, ti chu. Hetchen sao chu ahi. First Peter bung 4 chang 7 sim ahile, ahinla thil jouse abeina ding nikho anai tai. Hiche jeh chun taona dingin lungdih le lunglim geh chan um jing un. Pathen thu in bonchauva Pathen thu kitahen. Thil jouse hi abeina ding nikho anai tai. Tuni ipi thil nei. Na insung thil man tah ipi nei. Na insunga gou lupen pen ipi nei. Jin le kal ipi nanei ham. In le lou pha ipi nanei ham. Hiche ho hi lungmonpi a, hiche ho hi natonsot thil a ding nanei tu ahilou a. Tuni Pakai Pathen in Bible eihil uva chun abei ding tonsot ahitai. Hiti ho chu mangthah ding ti nagel chu na. Nagel ho chu. Nanei thil ho, nikhat a mangthah ding ti nagel ho chu na. Sopi deitah te ho. Tuni Kuki chate a dinga, tu chunga, Meitei gal hi, Pathen gam lhun toh, ti ka in kasei nai. Ikihou dan dan u phai ko pia. Ihoi pe pe sa me. Ipu ipa te alamdoh khopi dati. Hile, van somen jouse. Phai gam a. Asok ve ho so. Achen lou thinglhang khu akoi poi. Phaibo a akoi. Ahile tunin hoilang dei lam ta. Bon amang ta. Ahi jong mang, athil jong mang, apupa jouse jong mang ta. Ahinla, aman chu, kigosa dimdim a, manghang ahetlou kal uva phat hung a, lhangnoi kipil jeng chun, achung uva hung a, tunia mangthah sah. Tuni, eiho jong, ingaito diu ahi. Nanei naguh diu ho jouse nikhat le mangthah ding ti hi. Ngaito in, pan la jing kanom in e. First John bung 2, chang 17 na chun, vannoi leiset le athil ngaichat jouse kichai ding, kum cha ahi. Ngaicha, ipi dei jong tu. First John bung 1 chang 17 na chun, vannoi leiset lungngaichat, mit deichat, tha deichat, lungngaichatna jouse ahi tau. Bel jouse Pakai a kon ahipoi. Tunin, inei igou seh u hilouvin, ingaichat thil ho jong tunin, nikhat le mang ding ahi. Nikhat le mang ding ahi. Nikhat le mang ding ahi. Na ngaichat in um jing jing ding ahipoi. Na deichat in um jing jing ding ahipoi. Amau ingaichat ho jouse nikhat le mang ding ahi. Amen. Hijeh chun, iya pa te. Tukhang hi eiho dinga lungmonna thei phat chu ahi. Hinkho hi kivetchet phat, kikhol phat, kisemphat phat mong mong chu ahitai. Kanu le ti chu kanu te. Kanu le ti chu kanu te. Okay. Tukhang hi eiho dinga hinkho hi kivetchet phat, kikhol phat, kisemphat phat mong mong chu ahitai. Hallelujah. Amen. Ei tunin kigel phat, kisemphat phat chu ahi. Lung le pai kikha. Hichun, tukhang a hi, eiho iti sa ta. Ajeh, themkhat pen tin. World economy. Paitan bia mo, leiset khang hi, itobang a hahsa ding hitam ti, kan sa ding ahi. Leiset khang ichan a hahsa ding hitam tukhang a hi. Will you survive or not? Nahin jou ding hitam. Tuni hiche khang a chen ding chu. Itobang leiset khang ham ti iga. United Nations Department of Economy and Social Welfare in report ape u hi chun, 1940 kum a chun, insung khat hin lekha simna ding, an le tui donna ding, tengle angaichat jouse kichohna ding a insung khat in monthly income hi cheng 10 asang ahile, there is quite enough. Lhingsel ahi na. Pate ti lang sui sin he ta he te na. 1940 langa chu insung khat a cheng 10 monthly income hi jong insung in a boncha kivahna nei jeng. Kanu apa chu iti kum ahi ding chu kahe. Kanu in kaneo lai in ati chu. Kapa in cheng 2 phai a kipu na si na hile. Sangkhol taka jong van jong an chan jou kei in ahen tai. Ahin kinungbuh nalai ati chu. Cheng 2 phai a kichena a, ihung kile jongle sum tamtah vang lai kiti chu, tukhang a dinga chu agel agel a kiti chu. Cheng 2 a nei thei chu talou chu na. Hiche khang a chu, insung khat in, monthly income chu dangka 10 khat ahi jongle, alhingsel e. 1960 kum a chu, kum 40 jou a chu family income angaichat jouse chu choh louna ding ahi. Lhakhat na insung income hi, family income hi 100 ahi. 1980 kum a hi 1000. Monthly income hi 1000 ahin lou le, akin income hi. 2000 kum a dinga chu 10000, zero khat hung kal e. Tua hi hoi biang bang, 2020. Tua 2020 jou a hi family income ding hi lakh. Ka insung a family income hi lakh 1 noi lam ahi ti chu khut la thong te. Pakai ne koi ja ne. Lakh 1 noi lam monthly income ka nei ti chu. Ha. Adang sese, lakh khat val chi kan hi dan. Ka hung thei ve ve. Tunia ka vangpha e, chi ka kan chu. Ni ho kan le ki su. Family income na khat na, 2000 a pat na chu monthly income hi family ka lakh khat na san lou a le, aning hing lou ko. Kei lou hi aning hing lou ka chu. Lha khat na ka mu hi 20,000, 30,000 ham na chu na. Keiho mi kimu hi, pesi hon, thi thei lou mana ki, ti ho na. Ki so, isa te le si na pa ka fi ke pe lou, na, om dan chu. Ti ho ni ngai ka, ahi te ko ki so lou. En ne tui don jong, ahi te ko ki so lou. Kihinna, gan hi ta kihin. Ahinla, pi ma isi income hi le, 2020 a pat na, monthly income family khat a chu, lakh ahilou a le, mi khat chun, inkho ahi ding bang aman. Tuni gal la jong hi, hiche sum lang sang na nei u le, mu min tin, hiche lui lang sang na hi vai le, na kan thi na, kan thi la ya. 2040, kum a pat na chu family income hi lakh 10 ahi ngai ti khat na. Per month a family income hi lakh 10 ahilou a le hin dan ma. He tu chu na. Le tua hi mo hi 2026 hi chu. 2020 a pat na 2040 kikah hi chu. Kikah hi vin 2020 lang ini la hin. Lakh khat noi a kisan thing ham ham ahi chu. 2030, 35 tam na khun. Monthly income na kha hi nge nge lou vai le. Tu sang hahsatna, hahsa um kis. Eight Pay Commission hung doh ta. India jong le Nine Pay Commission hung doh ti. 2040 lang le khun Ten Pay Commission lang. Ti le. An chamo khat a hi 150, 200 ni an ti. Tua hi 20, 50, 50, chunga 200 lang ti. 2060 kon le monthly income hi crore khat. Lha khat na crore khat income hi le. 1 crore. Ahile tuni kasei nom chu ipi ham ti ahile. Hiche khang a hi chen hi le. Tuni i chen nau hi, hiche khang a hi, hiche le, hiche a chen hi le. 1 lakh le 10 lakh kikah a khang a chen hi le. Achu te tuni hin. Hiche khang a hi. Na din chu na. Hichu tuni gamsung a vaisat ding dan a chu ipi bol uva. Kani li bol ngam tauvin. Drugs karbar bol tauvin. Sum neh u, corruption hi neh bol tauvin. Gucha bung tu tu le, kihet dan a sang ding ding. Na. Hichu ipi hi ham. I survive jong na ding, i hin jong na ding uva hi, tunia hi, i dal. I dal ding le, Pathen dei lou ka kibol kha si. Tuni. Ipi toh ti tao i sung hi. Jong khu hi jong nou, achang phola umsa aneh, aneh tang hi. Na. Neo hon ni vai tu ho, neh ding BPL chang, vo va na ding ko, vo cha va na ding ko, va ke la va. Tunia ni vai cha neh ding. Lu sa, mi tam, ka ti ta, nei. Hitabang gamsung a cheng hi tauvin ahi. Hitabang mi hi tauvin ahi. Achuti le tuni. Tu khang a hitabang la a hi sa. Kuisa na. Hitabang khang a hi na kin sa. Mi chon chon an sa. Ka hin jong ka ko le tia ka ni le. Ka hin jong ka ko ta black kalval mo. Ka hin jong ka ko tia nangma hin. Pathen ngaisah louna ahi. Hin ko la na ka cha le pi ha. Ti pa tu nahi great question. Amen. Pathen thu hi ahi ding bang in kho kha le na. Decision a. La le si si sa a nu nu na si le so hallelujah sa ta nu na. Ahi ding lai in kho kha le. Tuni hi. I chon dan i khen dan ahi. Hiche khat a tulai khat ahi. Chen le hi, na khosa dan hi Pathen ngaisang ahi na. Kei ngaito Pakai. Tuna hi, session kona hi, kikhoi hi o. An khoi le te. Number 2, world developments. Bible khantouna. Vannoi leiset khantouna ho hi i vet nai le, vannoi le boipi hi sustainable development. Tu khantouna ho hi khangtou cheh cheh in, machal cheh cheh in ti pa hi vannoi leiset, milim le lou kisah na, government kisah na, scientist ho kisah na chu. Hia chu development, sustainable, world sustainable development hi aboi. In kisah na ho ni le, nanga man lou lou, in hoi in pha. Khopi kisem dan ho, i vet na hile, van Jerusalem bang jeng ta na. Vannoi leiset i vet na hile. World information development i vet na hile, tuni in Twitter, WhatsApp, Facebook, ti ho jat chom chom i nei ho i vet na hile, Instagram ti ho. Tuna chapang angol pipiu. Jan in mo hila, alup piu. Mi um pa ta, ta le chapang sanga ho jo i hi na. Vannoi leiset i chen si, chen. Hiche development ka chu chen ho ve. Mi pon ka le. Tuna vannoi leiset khantou ho hi, akhantou behseh le agimmo ve. Antichrist hung ding bou hita. Antichrist hi bou hita, ti ho hi nasatah a. Phat vaihom a chu hita, ti a mi tamtah in jong gimmo ahi. Tukhun, kei tuma kachen khom hotel bol le, Jemui nursing home bol te ho. Makhao tampam, malai KBC ni, Makhao tampam, Makhao. Kita khu, Sungnu koma. Amo khu, KBC anu. Ahile, Aadhaar card kikap ding, 160 number ahitai ati jeh uva khu, akho pumpi ho KBC, koma toh local church. Akho pumpi uva khu 99% khu tuchan a Aadhaar card kikap. Hiti mo kasei dan chu. Aadhaar card kikap talou. Tua kom khom mi hon chu kikap. Jemui nursing home bol pa, tong nga tong thu. Spray a gachi a spray pa ta chu, ipi ka sa na hi chu. Aadhaar card tu ko na, Aadhaar card ka be la ya, an na, tua ko. Aadhaar card ka be la. Spray sa an na. Akho pa khu sipai officer. Mi li ta ta Aadhaar card ka ding dan na jeh a. Sorry, sir, hai sir. Bank account hong thei talou ka chap tua, aso nei su sai na to hi jing. Achate ka office a service mo thei ka chap ko. Wan thei sia lo mo. Kidan dan na. Kasei nom chu ipi ham itile, vannoi development le thilsoh ho a kona mi tamtah in, tu hi, phat nunung ahi ta. Antichrist vaihomna mun a chu lut ahi ta, lut kha ahi ta. Tia gingmo a, kiging behseh na, gin khel a um kit. Tuni vannoi leiset a hi, khantouna kidang tah hung lut ve hi. Anungsa ho bang kidang kisa a, tu hi AI, artificial intelligence hung lut. Artificial intelligence hung lut hi kidang mong mong ta. Ahile, hiche artificial intelligence in ahin bol doh ho kidang na hile, thil kidang dang ahin bol doh ta chu. Numei jong hi, numei tah tah ho sang a hoi a sem doh ta chu. Na, nungah le hoi tah tah sem doh. Ivet na le chu bang hi, koi ham hiche nungah ahi poi, nungah. Mi a vet tah tah ahi ti lou ding a. Eiho artificial AI. Na, AI robot ahi. AI robot ho, mi tah tah hilou, mi tah tah vale thei. Hotel a natong thei. Ahilou le, industry la, factory la natong thei ho. Tamtah ho hi, in kal to real, I am not real. Atah tah kahi poi. Everything is fake. Mi sai kahi poi. Just like man. Mi pa. Hiche ho chu tuna leiset a hin mun tina kithei ta. Ipi hoiya tuna. By the power of AI. AI. Leiset chu hi sapten global village. Vannoi pumpi hi laptop pum sung, khosung khat banga information thei. America pa kihoupi thei. Delhi a um kihoupi thei. Hoilai a um jongle kihoupi thei. Khosung khat a cheng khom, sanga cheng khom, leiset chung ahi ta. Hichu global village ati. Hichu vannoi khantouna hi numei ho olna, pasal ho ada dana asul sa. Tulai lungsung hi, pasal ho lungsung kali. Iti lungset um a, thingkung numei ho, hia numei ho tan. Gas a hia. Kadam jou e nang pa, ti ho mo na hi. Hello. Tui tha, numei ho tha ni ja. Tu khang a, atui lam chu, nang pa ka jong mo de, kihou kit ta se. Sin ke ja do, kihou kit ta se. Hello a. Chamsuh, jingpi a nunga chamsuh a, khangmo mama, kija chu tulai a nunga chamsuh talou, abora kilou, koi kan kadam lou, koi nang pa, le chi. Ni mo pa ke ha? Eh? Ya, chu tulai vannoi khantouna hi, eiho dinga vangsetna hi. Hiche la eiho dinga vangphatna hi. Ya, hi ka ngaito le, leiset kichai doh lou le. Ahi ti ti le, numei ho pasal kisoh diu, pasal ho numei kisoh. Ti kigel lou na ho. Chonset bol un, baidam na hi a. Vannoi leiset, in, chonset a bol a ni. Baidam na so ni. Tunin, na mobile phone u kicheh lou toh bang e. Mi mu lou a thil ipi nabol e. Hichun chonset bol, amai a apun tah jeh hin. Leiset chunga rape case apung jing e. Pasal ho numei a la mo a la jin chu. Numei le kichih thei lou. Kiman hoi la kiman lou chu. Hibanga pasal hon chonsetna numei a la numei ho mai ready sa um kit ahi chu. Akiman na ho ready na hi chu. Ahi ti le, akikhat be lou le ti ho na. Ti ho numei ho kisei dan ta chu. Hijeh chun tunia hi, numei ho, hoitah a kitup kei kei kiman lou a le, pasal ho hi, aboi hen ta. Hina be chonset pumna nga be ta. Khantouna hi na, alungthim hi chonsetna pum ta. Pathen koma tanga, Jesu Pathen langa full of Holy Spirit, Lhagao Thiengtho jana, ikipui lou a le pasal ho alungthim sa na hi. Na phone toh kilha lou a, iphone a na jing jing ahile, chonset le kina kola, kot ding a ding jing ahi ti he. Numei ho hitobang a chu, kakisei na, kakivon dan lou hi. Pasal ho la la kom lou ding ahi tia kakivon lou ahile. Na masanga chonset na ding jing ahi ti he. Ahi. Jumona thu ahilou, ahi chu ahi. Akisei lou la, koi a kasei sei thu ahi. Vannoi khantouna hin, chonsetna apunsah. Chonsetna abaidam sah. Hia chu rape case tam ding ding jeng hi kam chu. Japan pasal khat in, aji kom sanga robot kom chu a, phat mang tam jo, ti khat hi interview kibolna khat kana he ta. Tulai AI intelligence phat jin, dang dang tu ho hi. Tulai AI robot kisim na tu feeling anei sa tu na, feeling anei sa tu. Hi ta ta ma feeling anei sa tu. Hijeh a chu pasal tamtah in, aji chu hung sot le, amel chu chu. Isa na chu amel chu thei lou robot koma man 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 sa. Kham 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 to ko. Hiti ho jouse hi, nikhat le ho pai ho la hung hung ding ahi. America namu, Japan namu, Korea namu, China namu, thil jouse nikhat le ho la hung ding ahi. Hung hung lou nikhat sa. Vannoi hi, Pathen thu kiphun na ding ahi, khantouna jong hi la ngai ta hung khang khang jeng, khang khang jeng chu. Khantouna hi Pathen thu kiphun ding vetsah a khantou. Nikhat le Antichrist leiset pumpi a mai alu thei ding, a control thei ding chu khantouna chun ama ngol a control thei ding. Hiti khantouna chun achaina geiya vangam sukhai thei liuva khantouna ahung lhun ding le Antichrist in mai ahung ding, Pathen thu kiphat hung ding. Hiche ding a leiset pumpi hi one government, one nation, one religion, one government hung soh ding. Prime Minister tamtah talou ding, President tamtah talou ding, only one leader ding, is Antichrist. Hiche ding le chun Rome khopi a kivah hung ahi ahile India la control thei, America la control thei, Russia control thei, South Africa, Africa la control thei, Australia la control thei. Hiti le, hiche khantouna chun alemchang sa. Hichun tunin, sopi le tate ho, tu lama hitabang lah a, sa, iti sa, sa. Hiche world development, leiset khantouna jat chom chom, ilah a um ho. Nahinpi, phat jouse a, nakimaitopi ho hi. Nangin Pakai gihna le Pathen ngaisahna nahinpi lou. Igamsung u hi, alangkhat a, chamna ding hah tah tah, leiset hi chamna um lou. Chamna um le van a ding ahitai. Iti ho te chamna thu sei lou le chamna um lou ding ahi, leiset hi. Gihlouna, elsetna, kithangsetna, kilungsetna, leiset a pum lou lou ding ahi. Leiset pumpi hi chamlouna um cheh, um cheh. UN in treaty nei ham hijongle, vannoi leiset chamna um lou. Ijeh inem itile, phat angai tai. Kilungsetna, kihotona, kilainatna abei ding ding. Gal le tol jeh a kilungsetna um ding ham? Gal le tol jeh a hi Kuki chate lah a kilainatna um ding ham? Gal le tol jeh a ichennau gamsunga hi kihotona tam ding ham itile, gal le tol gamsung hi ilah uva hin kihotona aum in, kilainatna amang ding ding, kilungsetna le kihomthona amang ding ding. Kei jong kahung mun in, neh ding kahepoi, chah ding kahepoi. Sum le pai jong neh ding kanei poi. Koima, Pastor Joseph na kan thei tia, sum cheng khat pi koima. Exam khon khat la iu pi kanei poi. Kahin le kahin jin, kavang jin, kathi le keima mang jin. Kei jin. Ahile, alam khopi sunga alungsa, alen chen le lo chun, agan ti ho, kahotoi kalungset e lang, vilhen lang, anei adoh pi le kilom ahi. Ipi ti kisei ti pa ta sum chu kisei cha sei. Gani a sa ho, khu a, alo dinga pa pha la, ala sanga chu, kanei cha sum hi kakisei cha ti lo ban le, kajam ti le, kagan ti le ti chu, akigel ti chu, lungset ngailut sang chu, ama ding ti ngailutna, lo chu. Amen. Achepi kha. Koima sum thoipi nom talou, koima sum phatnapi nom talou. Katute kahin sum, mi sum, 90,000 ala ahile, 10% a ana la le, gal jeh a chu mi thei lou pat a hi lakh 2 nam pha chu. Hiche phat pat a chu, amat lou a ma chu home arrest, home arrest a chu. Abol le, nahin sum nahin choi tah a kaha lou le ati. Ahivang a hi, apa toh hin, ni thum ni li Lamka khopi sunga sum thoi, lakh 2 kahol le, cheng khat kamu. Cheng khat kamu, ni thum kapha kati. Jingkah a pat a hi, ka inchang ho jouse koma hi, ale hana, sum kamu thum ale, koima cha siki sa pi. Sa problem ila kachen a, ka upa, ahi sum a, koima cha problem. No, na kipi le, tia sa mo. Mi lo ke. No, na kipi sa mi ke koi thum thum le ko. Mi lo ke. Hiche ni thum sungin, kamu lou lou pa le, ka surrender. Na tha na tha la, na hin hoi, na hin hoi ta, kamu lou poi. Kati le, aho chena, haosapu na na jal. Haosapu in. Ka haosa la haosa na, mi kiman ngai lou. Keu tho ka, wala mi na ka tho. Kam ka la ba, la ba ne, kan bo le, jo kan bo le so. Kan ba le so. So, video, chete experience ka tu. Kilungsetna, kikhohtona, kilainatna, abei ding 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 le gamsung sung te ho. Thisan sona kampau, lungput jeng jong, atam ding ding jeng. Isate ho, lungthim a hi, chamlel lungmonna val ho sanga. Kolung ding kachat te, kolung ding kabolcha te, kolung ding kahe te, ti pa hi, chate lungthim a hi atam jong alu. Yel, ti khosa. Na khosa lou ding na. Kilungset kingailutna lhon ding ding khosung le veng bou ma. Gam le nam a cheng ahi na ahi, na khosa lou ding na. Achaina, World Pluralistic Religion and Faiths. Leiset chunga hou tamtah, tahsan tamtah, gam a cheng hi, tunin, na ve. Mun dang dang ga sei da. Lamka khopi hi hou tamtah, chimna khopi khat. Hou khopi hi khopi Lamka hi hou khopi hi. Koi tong kilo khom na ya ni wala ho. Lamka khopi a tong mu la ho. Mo la ho mu la ta na. Sadar Hills la ho ki mu la to. Lamka a ni cha ni. Kilo na. Jesu, Pathen ahi tia tahsan le, tahsan le, nang ka hi. Eiho Jesu Pathen ahi tia tahsan le, Jesu Pathen ahi tia tahsan lou, tamtah um chu i hung sung ba, na. Atahsan lou tamtah um na gam hi jing chu. Dani kha ni la chu. Messiah ho interview kibol kha ka ai ni. Messiah ho, i gam sunga Messiah tamtah um. Judai Messiah ho, ho. A Jesu chu, a Messiah, Messiah hi na pa tahsan le, Pathen hi ta tahsan. Ama khu one of the, Islam one of the prophet ati ma na. Pathen ahin sol mi khat ahi ati, Pathen a tahsan. Hitabang bol a chu, a Jesu chu Pathen ahi tia tahsan lou, numa tahsan lou, ngai tum na, hiche jong a chu chen ding. Lhagao thuphon dihlou, tahsan a, chepi kikhopna jong. Taodam nu, taodam pi, tahsan a kitaosahna jong hi. Doiphung pu, doiphung pi koma boina jouse, lhahna dinga thei tete na jong hi. Houbung thah thah, pen kona jong hi. I gamsung. Achuti le tuni. Jadou hon la Pathen ngailutna nei talou. Amahon ngailut pen u chu ipi ham itile phone, phone chu. Anusa a ngailut chu, amiss pen u chu phone. Ju kem kabolna a chu phone chu kachom. Kachom diu a chu kisei a. Tunia namiss pen u ipi ham? Namiss pen u hi, nahita le nanu napa hon ti. Na phone kichom pi chu hi. Anu hi. Na. Tuni hin Pathen ngailut sanga phone ngailut chu tam a. Jadou lungkhompi ahi ti ding. Akreh chesa. Akehsa. Khompi tabang ahi. A-olsa. Khom kitung tabang chate. Hichu tunin jukham khat, drugs addict khat, jou le nal a kichem khat, dihlou tah a sum hol khat, pengthah lou, Pakai kingai lou, Pathen dihlou khat chun, iti nati khompi hung hi na. Tunin nang cha kei cha leu hite. Ichate ho, khompi kreh chesa bang. A-olsa, khompi kitung tabang ahi na. Hichu tuni, hiche ol a hi, iti husa. Hiche ol a hi, iti husa. So, beli ta. Kingaito. Iti husa. Hichu tuni, tu sa ya se. Tuni kita kita pelu kita chu. Amen. Tuni, Bible si. Isei bou, world economy. Ivet nai le, device a nang dia, Zoom si. World development ivet nai le, tuni ama, ei gal dum kam ta ve. Eihon jo vannoi khantou ho hi. Jo ho louvin, vannoi khantou ho hi, ei jo ta. Gal le tol lai a, kilungset kingailut le Pakai eihouna hi. Kinahna le kibaona. Kihouna le kikhenna hi nei tauve. Iti ho jouse ve nai le, leiset kichen nau hi. U khang hi, tabang khang kita. Ti chu nung chi. Nahet ding ka nom e. Hiche ho jouse la chet nahi ding lai tuni. How shall we then live now? Iti sa. Iti na khosa. Ka khosa jong ding na. Pathen ding na, Pathen ngaisah na, khosa jong ding na. Tuni, la tuni. Khosa jong ding, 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 na, ding, ding, na, ding, Pathen. Hallelujah. Hichu tuni, Pathen ding. Ibol le bia diu ham. Vannoi kikhel jeng jong jong le kikhel ngailou, lamdang ngailou Pathen in kipa um e. Hallelujah. Khut kali ta bia te. Ya tuni, vannoi kikhel ni. Khantouna ise ho, economy ise ho, han ni ni lo vannoi kikhel jeng jong ni. Ama kikhel ngailou Pathen in. Akikhel lou Pakai le. Dihlou tah a napui ding hilou. Ahi ding bang tah Bible kisei ding. Kisei bang chan a Pakai umpi ding. Let's read part in this last one. Jesus is the answer for the world today. Above there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above there's no one. Jesus is the way. Tuni, Jesu bou hi tua le la. Pathen nanei kha, leng na Pathen nanei kha, leng nang pa hi kipa. Mansa po hi tu. Hiche leiset a kisuhbolna. Gam a thi nahi jeh in tuni hiche la hi, tuni Pakai ngaisahna nei a, a mong mong nei na ti, gil te in. Tuni hin thu masa, ani ka, ani nei. I gamsung uva Satan in agin mi alom lheh jeng. Satan in agin tang leu hen, keiho hung dam ding. I gamsung dam ding. Tuni Satan in agin talou mi tam behseh jeng uvin. Tuni hi i gamsung dam jou tapoi. Satan mi nahi. Satan in nakichat mi nahi na. Na Christian khu Satan in nalunga nakichat ji Christian nahi na. Tuni Christian insung Christian mi khat kahe a. Council alut thei nalai a. Ahilou le thilha na vop thei nalai hile. Ape pha pou tina. Tun so pe ta te. Na hinkho Pakai thahatna kilah. Na Christian hinkho hi vannoi a problem na. Problem after problem. Tun jongle tuni na nei Jesu jal a na so. Amen. Ijeh a tu sa ka tu na. Oi, eiho lam ho Pakai apan lou a, apan pou lou. Koi ham ihi, gilkel gangsa, natna satna, ipi hijongle, aboncha ho Pakai lam kahin pou. Eiho Jesu jal in ngailu sam ta. Pathen jal ngailu sam ta. Tuni nang jong galjou sanga galjou nahi na. Na Christian hi galjou nahi. A victorious man or women nahi na. Hetna themkhat um le Christian nahi na. Boina themkhat nanei le, thase loi jing nahi na. Navaichatna a tu jing nahi na. Nagentheina a nakah jing na. I Christian khu hi, i vet lai u sopite ho. I dong behseh, i dong behseh. Thusei beh nasei na chun. Mi khat in, mi khat taopi a dam in ati le, ati le sa in. A spiritual, a Christian khu hi sangtah a kinei u chu. Amavang, hichu Christian khu a dinga hi chapang sa hi ngai. Mi taopi a dam thei ho hi, Christian hina status sang hilou in, chapang ahi ngai. Ati tah mi taopi a dam jou lou dam ding nalai. Ahi na lou mi taopi a dam ding tina vang. Kasei thum pa chu dam. Na, mi na taopi a dam a Jesu na status na Christian khu kasang ahi lai e. Pakai in, mihem hinkho hi trial after trial. Patepna athum chon, athum chon ahi thei a. But when God seems to be no more, Pathen umlou abah in, then is the ultimate trial. Chuchu patepna sang. Na taona na Pakai umlou tobang nikho um e. Na thumna na kisang lou nikho um e. When it seems to be no God, Pathen umlou tobang nikho nei um ding ahi. Hiche nikho teng le, tahsan chate tah nahi a, hitobang nan tu phat le, hiche vang chu asang ahi. Na tu kha. I tu kha. Christian kingai. Hichu tuni Satan in agilpi a hom le jeng tu na sa boi ta. Satan gilpi a ngai nahi. Satan jong le gol jong atam e, sopite ho. Leonard Ravenhill kiti pa in iti asei a, "My main ambition in life is to be on the devil's most wanted list." Aman ahinkho katoi, katohpi pen chu ipi ham ti ahile, Satan in atupi pen list a, wanted list a kajao ding ahi. Satan in atup khel mi, a list a jao kham nahi na, ti kipe tu ai. Mi tamtah hi Satan in alet nom lou. Thet dinga na ya le. Thet dinga jong thet hoi lou. Ahusa. Crusade kibol te hung pi tha le. Ahung tao nai ngai pe pe la Pakai. Kei leiset mi kahi. Nangin nei panpi lou le husa kahi ve Pakai. Na kisun na pe pe ta. Na tahsan na Pakai Christa chu, Jesu ma Christa Jesu ma thilha kai pon hi kahi ti. Ma, ma chu Pakai chu ma. Sung hi la tu na hi. Pengthah tu le na sin. Na nei pa Christa Jesu chu sun la pe pe a hi na ngai na. Anu sa ding a le. Peter chate a kama sung chu, Pakai, I thank you. Nang kanei, Pakai kakipah e. Nang kahat nahi ta. You are my strength tower. Kahat na kulpi nahi. Kahat na Pakai nahi. Thil nang jal a kajon ding. Nang jal a kajon ding. Nang jal a kabol ding. Nang jal a ijat a kahisah e. Pakai nang kanei na mi katam ve. Ti pau nai nei la tai nai le. Nei ku ti sia. Amen. Kei chu hilou a, kisun lal kai. Pakai, keima hi poi. Pakai nei panpi, tulou la kahu gei ta, nati pe le le, ahusa. Chapa ni chu chu, kichih. Kapei tena, kana Pakai thong kata vang chu. Pakai, there is no God other than you. Nang Pathen nang khat cha. Kachaina hai tu le cha, kasei nang Pakai kasang ding, katahsan ding, kajui ding. Leiset a koima tu jui la. Nang bou ka Pakai ka tu ka le la kasei. Number one. Number two. Tuni hin, leiset a thil kikhel hen lang, ijat ni kikhel a um jongle, nangma kikhel poi katahsan hi Pakai, tuni nang bou katahsan. Athumna, nang jal a bou kalungthim. Nang jal bou Pakai jal a kalungthim. Tunin kahatna Pakai nang. Nang kahinsui Pakai. Nangma bou kingai, nangma bou kingai. Tunin nang jal a kalungthim. Hallelujah. Ei tuni hin. Reverend Philip, my main ambition in life is to be on the devil's most wanted list. Tuni, Satan a tup thei mi hi, Satan a tup thei mi hi. Satan in eitup mi hi, Satan a tup thei mi hi ding ngai. Eimi haosatna gam ahi. Haosatna samtah tah a hon, haosatna bol thei ma ati. Lou le tei sa bol thei ding a, ati. Ye la ding a ka tup thei hi ati. Ilo. Vetda thei, vetda thei. Ina ama chu bol thei. I Christian ko la bol thei ngai chu. Pathen in, gina Pathen na kivop khom ngai chu. Hiche ti chu Satan in nahin van lel thei, Satan in nahin lel, Satan in nasatah chu. Avan ken ti Satan koi nahin bol sah ding ahi ama vang, na dia lou vang le. Pakai tahsan na, del ta na del na chun. Tuni Satan alon na che he. Hallelujah. Then in Bible, Daniel chu thum vei atao jingin, ahin la. Lengthu pi angai lou jeh. Ipi Pakai, hung sung a lengthu. Pakai vantil kalna in, jingkah matah in. Vo Daniel, na Pathen in nahuhhingna ati le, lengpa, ka Pakai keima, eihuhna. Kei ni u jat ka masim in, keima na ka te pu ti chun. Atahsan na chun Satan alou le chi. Hallelujah. Shadrach, Meshach, Abednego te, meilhum sunga leng dingin thupeh anei chun. Lengpa, ja, sam sei in ti kha nang ama chu, le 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 ti. Nei le tu jing on, ka thiu ka thi ahitai. Pakai eihu nau inte, eihu lou jongle, o, hallelujah. Hiti chan keiya chu Pathen in ahung chan uva. Ka thiu na, ka thiu ahitai, ama vang. Pakai keiho eihu nau inte, eihu lou jongle. ko koi ti. Chan gei ka sei ti tin le, Satan a lung ti le. Hichan gei Satan hi, te ti bol ding hi, ama, hichan a din jou ti na le, Satan. Tuni hin Satan in contact list a koi na jao na. Hiche jao na dinga chu Level Reverend Healing ka tu ya, ka dong chu Satan contact list a koi ding chu. Tuni hin, hitobang khang le gam a che ti chu, tahsan a din det jeng ti. Christian ti, Christian ti sa ti, ti se. Houbung a nang ja sei na chu. Suna jana na ho chu tahsan a tua na, na ma na to jing ho la kau sem jam pan te chu, vannoi leiset hin la ai, a thao lei va jing ho chu, kipatha nu pha khom sopin le, ahung teng le, genthei te kipah un, na loupina tuni chu ahung nai tai. Genthei te kipah un, len chungnung i nau chung ding ahi ta. Hello, na chang nai. Hiche vannoi leiset thimna. Hitobang leiset khat ei chen lai vang na thao vei min to hila va jing jing ahi le. Tuni hin, kipa kha nung ma khom su le le khom ti. A khom dan sa. A khom khom dan sa. Hin la thao vei min sa. Tuni hin leiset, hitobang kha chen na hi. Lai hi. World economy chan hi ho si na. Development is not even na pui mang thei ding ta ka hung do han la. Vannoi a, gal in pul ja nung hen la. Tahsan ding tamtah, phalou, tamtah um jong le, tuni, na tahsan a Pakai, ka dinga thi Christa, cross a, hung kipedoh Pakai chu, tuni ama te, pai ka tahsan poi tia hi, na din dan ahi le, a thao mei, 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 mei. Te tuni, si, ting. Bible chang sim un te. Hichan hi nangho, mi thei nahi ding u ahi. Chuti tah sangin khat lou in Pathen thubul kipatna jeng ho, nahil diu na ngaicha uve. Chule en ham hilouvin bongnoi ngaina lai mi toh nabol tauve. Pathen thusim mo chau Pathen thu tai. Tuni hin, na hinkho hi bongnoi ngai lou naosen lou na, thil jel jel na ngai lou ha. Chuti a, Christian minu khat hita, mipa khat hita. Khanglai pi khat hita, tuni hin thil i ngai ngai na ngai lou ham. Amau Bible a sei ahi. Hichan pen nangho mihil thei nahi ta. Mihil thei nahi ta. Chuti sa sa in mi khat toh Pathen thubul kipat til ho chu hil na ngai na ngai. Hichu pi a sa me Christian a dinga, alo Christian naosen ni. Pi hi tilou naosen ni ngai lui, tun pi la na tin, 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 Debot khat le la tin khom tin, damlai ni phat chomcha ti hi, um be, kin pau mai ma tin sai nai ni. Idamlai ni phat chomcha hi, keipa dinga, sopi ngaito phat tapon, sopi ngaito phat na um tapon, Christian phat na um nai ta, sin phat na um nai ta, phat na um ta. Kum senga khang alen jing e, Pakai chu. hung loi hinte. Hung loi hinte. Anei sun vangam hung ai ta. Oi, himna thu, mulu bong, ti mun so kite. Himna thu, mulu bong, ti mun so kite. Un so ti ni na, mulu so ti ni. Na, mulu so ni, kitolui, ni lungpum ni. Phat boi tai, phat bei tai, phat bei tai. Lungsetna khang alem e. I Pakai chu loi ding te, lunghei chu vangam ahung nai ta. Akipa um chamcha sung hin, akipa um chamcha sung hin, Pakai natong, kei sang ta, o phat ta pu, kei sang ta, o phat ta pu, kipa um te, Pakai natong ding e, te, Pakai natong ding e. Phat boi tai, phat bei tai, phat bei tai, lungsetna khang alem e. I Pakai chu loi ding te, nangmai chu vangam ahung nai ta. Simon te kitaona khat. Lungset theng ka Pau Pathen. Leiset hinkho ka vet uva, Pakai, boi mong mong tai ti ka het tauvin namin ka thangvah e. Nangma hung koncha hita, hitabang khang le phat a hiche kahi jeh uvin. Pakai, iti ka khosah ding hitam, ka pu Paul in Titus koma chu. Eiho, tu khang a hi Pathen ngaisah a, lunglim a chon ding a, Pathen ngai a hinkho iman diu ahi, ti in ana sei. Manglou kahi khah diu hi ka pu nau. Tuni in, nangma anga chon dia lunglim a hinkho mang cheh thei dingin na ka i Pathen in u ka tao. Hijeh chun leiset boina thu kasei lou. Vannoi world economy thu kasei lou. Kalep bul thu kasei lou. Hou le pi a ka kisom pol dan kasei lou. Pakai, hiti ho jouse khang a chen kahi lai jong ahi o. Eipui mang thei diu Pakai, nisih kibe jing. Hiche ho jouse lai hi Pakai tunia nanga dinga tin le, Pamjou Christian kahi thei diu athah in nai to ka tao ahi. Ka jang ka ngaina ho hi mohseh hilou dingin Pathen in Nazareth Jesu Christa min ka tao ahi. Amen. Ka tao te. Tun ka lo ka tun a phat pi ka tin, i phat sa sa ta. Ka kun ma ka kun na te ho, nangin nei san tu ba. Tu ka phat sung ba hi, nangma ngaisah na ba, tu ka ngai ka khosah ding dan te ho. Lampi chom chom a speaker a kona tilkhouna, kihilna, ka ngailhah te ho nangin, ka ngai ho jouse lungsunga nangin nei manchah pi uva, nei le jang thei dinga nangin nei manchah pi cheh dingin na koma ka tao na hi. Mihem kahiuvin, ka kiloikhomna sung uva hin Pa, gimthei, thatol thei kahina toh kilhonin, tu ka phat nu amasapen tah hin chai a, chibana hi sadon ding te ho hi munsa um ahitah jeh chun, hiche ka hin donna ding uva hin Pa nangin adon te ho jouse, nangin phatthei boh in lang, adon te ho jouse a dinga tahsa lama hatna, lhagao lama khanletna ka neipi thei ding uva, nangin phatthei neiboh pi dingin na koma ka tao na hi. Nangin ka vau, ka vau, nangin neipui to, te la phat ka nei nalai te ho jong hi. Nangma loupina toh jang thei dinga, eipui ding uvin hiche ho jouse chu Pakai Jesu mina na koma ka hung tao ahi. Ka kipah e, o ka Pakai, hing lal lhasam. Tu second session akikhen doh teng uleh, group photo, golva lim kilahna khat um ding ahi, koima in langa hung che doh louva, chuteng le group photo kilah jong le, a in a pai diu ahin, teng le nilhah lang, nilhah worship service teng le hin, ana man ho, hung jou behseh lou ho chu la chu chom ta in, dang se kimsel a nilhah class chan hi, achaina chan hi pang lhon ding kiti uvin, tu session khat vei hi kipatna ding uva, kimanchah diu chomcha hijongle hin hung kiding kating, Pathen vahchoi khomna, ajona dinga Pathen vahchoi khomna nei ding u, chuteng le Nu Vahhoithem in vahchoina khat eisahpeh uvin tin, abana gospel message speaker pan kon hin tin, ama kichai teng le closing song kiti na mun a hin, Lulun, Nu Ningkim in phat aman ding khat aumin, ama phat mang hin tin, chuteng le closing song la khat ina ngailhah diuva, aban teng le closing prayer, kikhenna le an neh ding taona, upa le thu la hi ding ahi. Hiche chu tu session a kimanchahna diu ahin, tun, ibon uvin Pathen vahchoina dingin, vahchoi dingin ana ding khom hitiuvin, keng na nam, thujung na na ding, ding hahsa sa ho chu kho lou, na tou thei u. Ading thei, ham ham ho chu ding utin, lai Pathen vahchoi khomna la khat Pathen na vahchoi khom taute. Pathen, na lungsetna neichan uva, tuni revival program session nina chan neipui lhon tah jeh in kakipah in, namin loupi kathangvah in ahi. Nachapa jong nadinpi kit a, namite ho jong neipui kit uva, nathu kisei ho kahet thei uva, hinkhoa Kachepi uva hin tahsa le lhagao a hinna kanei thei nadiuvin, kalungkam ho neihin pe uvin lang, kalungmil u hahsa a, nathu ho kamu cheh thei, kahet cheh thei nadiuvin, nalhacha pu dinpi kit in lang, keiho jong toujouna, ngaijouna thahatna neipe diuvin katao u ahi. Kapa sungse lang din ngaichan, Pakai Jesu min a panpina katum e. Amen. Jesu min in, natou khom utin, ama ngaithem Pathen vahchoina sa ding natou ding ute. Amen. Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang, phatthei la san nung jong, houbung mipi jouse kipa thu isei uve. Imaban a chate TV gospel message speaker pa, phat pe pai tai TV. Bonchauvin sun pha. Aum he jingin. Ni hi asa he jingin. Athai ko ho dinga in na ding lo na. Jongle tuni thai thum na lhagao sa to din. Pakai lhagao jo jingin phat sa na mun de a. Ajo jo chu en ni ajo ong cha ti hin. Ka ve in ei la ong bun. Kakipah lheh jengin mipi ho lah pon pan thei lheh jeng louvin. Potdoh behseh jong kahet poi, mipi ho lunglut tah in ahung ve ti kamu jin, achung cheh uva kipa thu Pakai min kahin phong e. Tile tuhin, Seido Baba Miss, session nina hin nunau toh lhonin thupi nina ahin nei tin. Tuni thupi khat ahin sei chu, tu khang a hi eiho iti khosa diu hitam. Pathen ngaisah a khosa diu ahi, ti thu chu isei u ahin. Isei nau pipen chu hiche leiset hahsatna gentheina, khantouna hihen, khansuhna hijongle, boina gam, gentheina gam, leiset a cheng ihi jeh uvin, hiche lah a hin nang jong pangden a Pakai bel Christian hi ding hinam, ti pa chu isei nom u ahi. Tuni in, ilungthim uva jong decision in nasoh kei nau hitin, ilungthim uva kei jong tua vang, Shadrach, Meshach, Abednego te ho koma, hiche leiset khang hi hahsa le jongle, pang hamham ding, Pakai dingin hinkho mang tang kate, ti chu ilungthim uva hung che ding katahsan e. Pathen in napuidan diu hen lang, ngahpa isoh diu hen lang, ti chu kahin wish na hin tin. Ani channa in tuni sun a hin, lamkal thu ana sei u hitin. Hiche prayer toh ngai ta ji. Tuni Pathen thu hi masang chan in la khat, English la khat in sang khat in isah ding chu ahile, If Jesus Come Tomorrow, ti ahi. If Jesus comes tomorrow to spend some time with you, will you answer all his questions? Or I have to. Welcome him with open arms, or even stay. If Jesus comes tomorrow, what then? Jesus calls your number. Will you live? Are you ready to make up your good walk away? Take a mount of Sunday just to carry. If Jesus comes tomorrow, what then? The sky turns black as midnight in the middle of the day, and somehow you knew that Jesus would soon be on his way. You have to plan for this. Will you be If Jesus comes tomorrow, what then? Jing le, Jesu Christa hung jing le, ipi nati dem? Jesu lamto a najao ding ham? Ama adang a najao ding ham? Ama You have to beg for goodness. Will you reach out and touch his hands? If Jesus comes tomorrow, what then? If Jesus comes tomorrow, what then? Pathen phatthei tahen. Bible chang isim u hite. First Corinth bung 16 chang 12. Khatlou Pakai ngailu lou um le, ama chu anathema hihen, ngailu kha. Isim lou Pathen boncha Pathen phatthei tahen. Tuni Pathen ngailu lou um kha ham? Um kha ahile, anathema ahi. Anathema chu Arabic pao ahi, hichu eiho pao a sei ahile, sapset chan ahi. Sapset chu iti chan ding ham iti ahile, tonsot dan a meidil a um ding chu sapset la sapset ding ahi. Ana Maranatha, Pakai hung loi jing. Tunin ma ministry kabol in, Maranatha Kingdom Ministry kabol in, Pakai hung loi jing, naleng gam a ding, ti ho kakibol a ding. Hallelujah. Hile tunin Pakai hung ngah ding ahi. Hebrai bung 10 chang 37. Ajeh ipi itile, chomcha khat joule ahung dinga chu hung ding ahi, hung deisah lou ding ahi. Ajeh ipi itile, ahung dinga chu chomcha khat joule hung ding ahi, hung deisah lou ding ahi. Tunin Pakai Christa hung kit na ding hi. Ngaicha, nagel sa ma pan jo hung ding ahi, jong hung ding ahi. Tunin Christa hung ding le, la, hina, ti kingaito u hite. Tunin le ka tu seina diu a, first, the second coming of Christ. Jesu Christa hung kit na ding ahi. Phase ni a hung ding ahi, tin ahi sei nei, theology a chun. Phase khatna hi ipi ham, the rapture akiti, second phase to the second coming akiti. Ahi, ipi ham, second coming of Christ, Christa hung kit na ding ani vei na iti ding ahile. Phase ni iga thu hi, tuni in, rapture hi Jesu Christa leiset a hung chukha ding ahi, second coming ana sim ta ding ahi. Hijongle tuni in, alangpi a chu second coming tia le rapture hi, sung khat na, mi khat na kisei ding ahi, hichun phase two a hung in kasei te. Greek pao chu rapture kiti chu harpazo kiti ahi. Harpazo kiti ahi. Ahile ipi tina ham kiti le, lahtou. Sap pao chun, caught up, snatch up, sabo, ahilou le, jottou tina ahi. Tunin Pakai Christa rapture a, migingte koi a hung teng le, tunia eiho hung sabo ahi. Magnet ti chu ihe. Magnet khu tulai tah hi koi a, nai chai bol ahile, ipi ipi sabo te, thing hel sat doh poi. Nahpui hel sat doh poi. Vutvai sat doh poi. Lekha hel sat doh poi. Asat doh poi tile, thih cha cha asat doh poi. Amen. Hiche banga chu tunia hi, Pakai Christa, ama migingte koi ahung teng le, koi ho sat doh ham tile, ama lhagao le Pathen lhagao, kihouto theina ana nei. Pakai lhagao le nangma lhagao, ana kijopsah ho. Pakai lhagao sena mi ho asat doh ding ahi. Sam nei cheh untin, mit nei cheh untin, nah nei cheh untin, kam nei cheh untin, asat doh lou ding um in, asat doh lou ding um ahi. Tuni koi ho asat doh nam, nalu napui, namit napui, nakam napui, nalungsung napui. Nalungsunga sat doh thei ding um ho jouse, Pakai lhagao um ho jouse asat doh ding ahi. Hallelujah. Hichu tuni ama sat doh thei ahi tu. Ahi nei. Guhthim a hung ding ahi. Pakai Christa Jesu hi hung ding guhthim ahi. Tuni gamsung uva Seventh Day Adventist ho in Christian dang ho in guhthim, guhthim ati, Pakai Jesu Christa hi guhthim a um ham? First Corinth bung 4 chang 35 chun, ama chu pipu toh, vantil pipu toh, sumkon toh, aole toh ahung le kiti, thimni ahung le kiti hung pui ati. Tunin guhthim iti pau hi, Pakai Jesu Christa thimchan a tina hung guhthim ahipoi, hiche guhthim iti hi, tunia, akigil lou ta. Eiho kingaito na pha lou, patna Pakai Christa hung ding aseina ahi jo. Pakai koma katao. 2010, 20 kum chun Pathen koma katao. Hiche message kakisem, hiche pa hilouvin, message dang kasem lai, guhthim dol thudol hi, ngaito le koma hin kasem lou. Kin kana hethem. Pakai, ibola, guhthim a hung tu ni, nei hetsah kati. Nangho toh na pao lam le tun, ken pa Pathen thu hi kahet tilou ahi, taona, kei bena katao le Pathen koma het tina le Pathen. En ka ngol ji, Bible chang kahet lou le, en ka ngol ji katao ji. Katao ji a Pathen koma, nei hetsah in kati a Bible kasim a, Pathen koma katao ji a, commentary kasim a, Pathen in last in le reveal le ji. Hallelujah. Ai Pathen in hetsah ji, I need your faith. Pathen in, guhthim gei a manchah hi, gei a manchah hi, nangin tahsan na nei jing ding pa chu, adei a guhthim gei a manchah. Hallelujah. Tuni, Pathen in, 2026, December tarik 25 le, second coming a, rapture kahung ding ahi, ti seidoh san koi le, tuni, Gelchang khompi sunga pate tamtah 24 ni rapture a ju kham na. Hiti bou. 24 ni ba ko chai yo, tu na 25 hung ta. Pakai Jesu Christa ni lo kisim pha. Nei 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 cho. Nu te ta, ta la na hai ni yo 23 ni a ko ki ya ko na lai. Yang de pha ti ho kisim ma, i Christa ki le nei ti kai ki pusi ya. I ti ko sen kisim pha ni to na te ki ka tu ni ki sa am de. Ala Pathen in mihem a kona ngaisang hi, nangma phat e dungjuiya, Pathen nahou dinga Pathen adei pon, Pathen napengthah hinna nanei pon pon ale, nanei lou a Pakai tahsan a, continuously a, Pakai tahsan a nung ding pa Pathen ala pon ahi. Hallelujah. Chia tu tahsan ding hi. Tahsan jing un, tahsan jing un, tahsan jing un tun. Huhhing tei ding, huhhing tei ding, nang na huhhing ding. Hallelujah. Pakai na tahsan jing pa ya ding chu. Bo tua tahsan ding pa le. So si na tahsan ding tu pa ti na ding. Ta tahsan jo le ni si ding. Bia guhthim kiti na. Ama kahung ding ahi, koima khel a la sa. Vantil pipu jong Gabriel vantil. Ding le, Michael vantil solo ding ama ta. Yo, ya hung ding ahi. Hallelujah. Hetmil lou a hung ding ahi. Imminence. Hetmil lou a hung ding. Vanlai lou a hung ding ahi. Leiset hung chu kha lou ding ahi. Vanlai lou lai ding ahi. Mitphet kah lou a hung ding ahi. Tubang mitphet kah lou ding ahi, mang ham ti ahile. Vannoi leiset na motion, achat thei a gang pen chu mitphet ahi. Mitphet toh, kolphet tu agang pen ahi. Hiche kal a gang chu leiset chunga hi motion. Hia, agang thei pen a Pathen agang pen chu amanchah a, hiche tabang a chu rapture hung ding ahi. Mitphet kah. Tunin, rapture ni le Pakai Christa hung e, adinga nakaltou pon, nachate najite namai ha le chu. Na. Wa ka tao. Pathen in kati le nalung po, tua. Na da ti ki kachi ta ho. Nung ta bi ho na ta ti wa kachi ta ho, bye bye. Na ti ni sa sa to. Na kila to lo, na kila to. To lam na tu na ji na sa na he. Lo le si ti mai. Second coming kiti ipi ham tile, rapture bang hilou ding ahi, thangtou tah a hung ding ahi. Mi jousen a hung ding ahi. Ila loupi tah a hung ding ahi. Jesu Christa hi first coming of Christ coming to the world. Bethlehem bong in a, naosen a hung pen, nang le kei kijilna kha lou, penna kha lou, lungna kha lou, bong bu, ila bong en bu a hung ding ahi. Amavang, hiche nia kineosah tah le, Mihem nun tah a hung vang a, Pakai Christa vang ani chan a hung kile loupi ding ahi. Hallelujah. Nang mun ngen na pa chu hung kile loupi ding ahi. Lou a loupi ding ahi, aloupina pa ding ahi. Thutan pa hi, na leng pa chu hi ding ahi. Amen. Tuni Jesu hi Bethlehem pa hi in. Pakai loupina hi, hoiya kimu ham ti ahile, Thuphon bung 1, chang 13 a pa ko sim le chun, Pakai Jesu Christa chu, John ko a kimusah chu, kempha bul su, itobang ahi tin, amichi tobang ahi tin, amai tobang ahi tin, nisa suna hahsatna satpa bang in, abal teng ding in, ati sa ti ko ni sana. Sa thim sa lo sa, mi a ki hun, mi hun su ti bang in, abal sa, Pakai Jesu Christa chu, aloupi dan dan chu, Peter, Mose in, Sinai kol a Pakai mai a dan mu thei bang a, Jesu Christa loupi ni sa chu. Amen. Le loupi ta. Olive mol chunga hin chun ding ahi. Tribulation kum 7 jou ding ahi. Kum 1000 lenggam a ding ahi. Jahoi a sei dan kating. Second coming koi te a ding ham tile Israel te a ding. Rapture koi a ding ham tile houbung te a ding. Hiche het kan. Hia chun second coming is for Israelites. Israel te a ding ahi. Rapture vang hi houbung te a ding. Tulai a Israel gam a um chi ho, Judaism ho, Pathen thu het thei lou dan. I gam u Messiah, ahilou le Sabbath ti ho, Pathen thu het thei lou dan khu, ipi ham ti ahile, Jesu Christa hi Messiah ahi ti tahsan lou. Ateng le mu in, houbung hi, sap a mystery. Akisel bung ahi pa, aki ahi pa jong ahe. Hiche thu bu jong ahe, nai sai lou. Ahe thei lou ni ma chu, amaho hin. Jesu Christa hi na pa ngal pa u kati. Na? Messiah hung ngal ka gel pouvin, in le houbung thu la he pouvin. Pakai in asel bu ahin, Pathen thu, houbung le rapture thu ma, he thei pouvin ahile, tuni na mo in. Eiho Christianity, houbung kiti le mo, dan chan ta. Ai ma ma, he thei lou ding in ma, tuni, amaho, ei la, even he thei lou, eiho he thei lou. Hallelujah. Tuni hin, rapture houbung a te hi, ama ma second coming hi, Israel a. Bible time a hi, he thei lou na te. Ipi dan a Bible, houbung a te le, Israel a, houbung a Israel a ka. Pathen Bible na hi na hi, amun nge nge ti a chu, imu thei le wa ko nia kan si hi. Ana Jew-centric ti Pathen vaihomna kha. Christocentric, Christa vaihomna kha. Eschatological. Amen. Jew-centric ahi, Age of Gentile. Abraham kikhouna masanga, mi jouse hi Gentile, Gentile te ahi ve. Te. Ahivangin Abraham kikhouna hon le chun khang hi jong sim am tile, Gentile ho sim kisim ta kum bai ko. Israel te ho hung kisim ta ahi. Jesu Christa phat lai hypostatic union. Mihem chu, Pathen chu mihem hung soh tai ati phat a hung in, houbung church age, Pentecost a pat in church age hung in ahi. Abang eschatological tribulation, tu ha khang hung in tin, kum 1000 lenggam millennium hung in ahi. Chuchu, het khat in ka he. Abang a ani na, vaihomna, het ko ani na, sei ke mun te. Sim ke na tun. Ahung kipan in phat hi, leiset timeline ahung kipan in. Ajo sei Age of Gentile, chidam namdang phat hung hung. Pathen Abraham ahinkho a pat in Israel khang hung kisim. Israel khang hoiya hi, kikoma, kipausal le, Malachi themgao chu pausal. Full stop le pause. Na, pause hi chu ipi ham tile, tia le tu le ha ahile. Ka Pakai tailou, tia ho chet ta. Pause mo le, abang ha kit le, ajom na. Ajom kit le. Ama bang, i tha na hi le chun, i ja ta si na. Israel timeline hi, chomkhat a ding in pause. Ati na. Ahile, Israel phat a hi, chu bai silent year, kum so, 400 um in, ama first coming of Jesus Christ, Christa khat in chan a hung in, hiche phat chu church age, grace period ahi. Jesu Christa grace period hi, houbung khang hi, rapture lah lah. Hiche rapture ahung um teng le 7 year tribulation hung um teng, aban second coming hung um. Namu nauva, hethei nauva. Second coming hung um teng, hiche teng le, Age of Israel, Israel timeline hi continue hung um. Bible lai khat ahin sei le. Elijah Malachi themgao malai a pause kibol chu Israel timeline hi discontinue ta. Chijam ta na. Hoiya hung kijam jam teng le Elijah hung pha chu. Israel pa. Hiche kah a chu ipi um ham tile silent year um in, teng le houbung khang um. Na. Silent year sunga hi, Pakai Pathen chu thipcha lang um a, vannoi leiset pum thip a thip tina hi, Pathen le mihem kihou lou tina. Na, Pathen le mihem koma thu ima chu asei talou jeh a chu silent year. Ibola jong Catholic te lekha Apocrypha khu, Pathen ahaikum, Pathen lekha, Pathen kaisim lou ham kiti le, Pathen in thu aphonna phat hilouva, silent ahi phat a kisim ahi jeh a chu, silent year chu ahi a chu, Pathen lekha Pathen a kisim lou. Pathen ahaikum a kisim lou. Pathen ahaikum lekha kiti hi, anei lou a kisim lou. Oi, oi, lou a kiti lou. Pathen thuphonna, Pathen thuchang kamchang ahi jeh a chu Pathen ahaikum lekha kisim. Hia tuni hin, silent year a lekha kisim ho chu, ipi hoi hoi jong le, hichu lekhabu, Pathen ahaikum a kisim. Ahile tuni, Pathen in, Malachi themgao a, Israel khang hi sam khat a hung ngaisah in. Hiche kah a chu history kiti. Akisel bu chu ahin phongdoh in. Egypt gam a phongdoh in. Hallelujah. Houbung kiti ahi. Houbung kiti le rapture kiti hi Israel themgao ho koima koma thu hol khat jong Pakai in asei. Neh na ma. Koima themgao ho Pakai in houbung thu asei pon, tena rapture thu asei pon. Jesu Christa ama pa jing jong leiset a alen lai hin rapture thu hi only 10% asei. Ahile houbung thu le rapture hi koi koma 100% reveal hung hiam tile Pathen in Paul koma. Amen. Amen. Hia chu Pathen in rapture thu ahi in chu Paul koma fully 100% a Paul koma ahi. Jesun rapture thu hi 10% asei in, ama pa 100% fully Pathen in Paul koma. Ibola Jesu chu 10% bou Paul koma ti ahile, Jesu chu khi asubulhit pa ahi, asubulhit chai lou jeh a chu ama 100% chu sei lou. Athisan a man houbung asuh lou ding ahi jeh a chu, asuh lou ding a chu achai lou lai ahi jeh a chu, cross a kikhen a thi lou lai ahi jeh a chu ama 100% chu asei lou. Ahile, ama athi na tou kit ta. Pentecost ni hung lou in houbung kibul ta. Hiche a chu 100% fully pa chu Pakai in mithem bul. Hia chu tuni hin tribulation masanga rapture um ding ahi ti hi i tahsan ahi. Kol khat bang a tahsan ahi. Tuni, theory of rapture la leo. Rapture hung lhun dan ding dan hi jat ni jat thum in kihou e. Christian te lah a. Khat hin pre-tribulation rapture. Rapture hi tribulation thu khasa masanga hung lhun tei ding ahi ti tahsan ahi. O mid-tribulation rapture. Thu khasa kimdam tah le rapture hung lhun tei ding tahsan ahi. Thumna chun post-tribulation rapture. Thu khasa, i thu kan kei ding u, i thu chai ding u, rapture hung ding ti tahsan. Tuni evangelical te tahsan, eiho vang chu ipi tahsan ham tile, number one hi tahsan, pre-tribulation rapture tahsan. Rapture hung ding ti, thu khasa hung ding ahi. Rapture um masang sea, thu khasa um lou ding ahi. Ijeh inem itile Pathen in achate chu athohsah u ahi, ti ahi. Amen. Ahile, hiche seh seh chu hilou a, Pathen in ibola chu houbung chu, thu khasa masanga um nopsah tei ding ahi ti le aloise bang chun. Tuni, iti le timeline. Malachi a pat a, kum 1000 leng a Pakai Christa second coming ahung ding kikah chu, tu phat eiho hi chu. Iti le timeline chu, a continue kitna dinga, ahung kitna ding chu, ahung theina dinga chu, akikah kijep bracket sunga um houbung chu alah lou le kan thei. Na tahsan na. Ya, houbung phat chu, akipa chu alah lou ahile. Tuni, Israel timeline, kum 1000 leng bang kipat thei. Akipat thei ni Israel timeline chu continuation, ati thei dinga chu, akikah kijep houbung khang chu alah lou ngai. A point ni tai. A point thumna chu ipi ham tia ahile, isei tauvin, tribulation chu Pakai in Israel suhgenthei dinga. Hiche suhgentheina hi, Old Testament a themgao a seisoh tai. Hiche chu, the day of the Lord. Pakai nikho ti asei. Ahile Jacob's trouble. Jacob gentheina a. Hiche chu ipi kisei ham tile, Israel te Messiah tahsan lou jeh uva, amaho khosung a botna kipehna ding phat chu ahin, hiche sunga gentheina le hehsuhna, leiset chunga um khalou, um khalou. Hiche gentheina chu isei a. Hiche ho chu, alungset a ngailut houbung, atahsan chate chu Pathen in athuhsahna ahi. Ti tunia itahsan. Yes, tuni hi on pre-tribulation itahsan hi. First Thessalonica bung 4 chang 34. Imu na so tang ka kan ni. Tahsan ko ti on, kan ni one, two, three. Kinepna bei, midang ho banga, nangho lungkham a naum louna diu, a-imil te ho thudol helouva naum diu anom poi. Jesu athi, athoudoh kit tai ti hi nahet uva ahile, Pathen in Jesu a a-imil te ho jong chu amatoh thakhatna a-imil ding ahi ti heuvin. Isim lou Pathen bolcha ti tahen. Sopite ho, kinepna bei midang ho. Tuni, eiho kinepna bei midang, Christian hi. Na kinepna hi, kinepna neilou Christian hi. Christian kinepna neilou Christian hi. Paul in Thessalonica mite koma chu, kinepna neilou midang ho tabang nahi pouve, kinepna nei mi nahi. Na. Christian khu hi tahsan kinep chi khom. Betul ke betul lah. Tahsan kinep chi khom ahi. Tahsan hi ipi a tahsan ham tile kinepna um jeh a tahsan ahi. Amen. Kinepna um jeh a tahsan lou ahi. Kinepna khat um jeh a tahsan ahi. Tahsan chu ipi toh pui ham tile kinepna chun bung kai a kai ahi. Ama hung in hung in tahsan chi te, i kinepna ding kisun chi le ta a kai ahi. Amen. Hia chu Christian khat nahi a, hia chu le kinepna nei nahi. Hiche kinepna hia chu tahsan nahi, na tahsan chu kinepna na pui ahi. Hallelujah. Hia chu tuni, hung le pa te, ma bol mo. Tahsan. Alo, kinepna bei mi tabang hi. Juda tabang hi poi. Muslim tabang hi poi. Hindu tabang hi poi. Islam tabang hi poi. Eiho kinepna hi, kinepna dihtah ahi. Tuni, First Peter bung 1, chang 3 chang 4 sunga le ti ha. I Pakai Jesu Christa Pa Pathen vangchoiyin um hen. Ama ni he tina chungnung dungjuiya, tia kona Jesu Christa thokit vang. Kinepna hin ji. Kim thei lou, kim sel pui thei lou, go lou ding ahi ti deu ahi ta. Hiche lou chu nangho dinga, nangho dinga vana kikhel kham ahi. Hiche lou Pathen ti. Tuni mihem te, Christian te kinepna hi, tabang kinepna te, kinepna hin ji. Sa ta chu, living hope, living hope. I kinepna ma, athi thei kinepna, ahing thei kinepna, ahing ji kinepna ahi. Amen. Tuni hin na Christian khu apui kum le kichi sim ta. Na kipa. Kinepna kipa na hi. Tuni le ti por ka chun. First ni le pong le ka ji le fail na. Kilian na hin ta lou na. Lou lou khat chun, chang tin jing a ka la le ka lou le. Sa le, ju le, va te na susit pi a, ti jing a ka la ta la kilian na thon thei sa ta. Amen. Amavang tunia, Pakai a tunia kipe kilianna vang hi, koiman asuhkhel thei lou kilianna hing jing ahi. Hallelujah. Ya, tunin, kitolin, kilianna hing jing, kin thei lou, tui thei lou, thingse, thingse, abu be lou. Pakai a tunia kilianna. Hallelujah. Hiche chu lou dinga kikhol hi. Khut beng te ka ti ba. Abana ding te Rom bung 5 chang 10, chang 4 chang 5 na mi sim te na. Thohhat chun aphat photchenna asuhsah jing. Photchenna chun kilianna asuhsah jing ahi. Hete. Hiche kilianna chun eilhunsah pouve. Hallelujah. Hiche kilianna hi, Christian kilianna ilhunsahna umlou ding. Ilhunsahna mai sa lou ding. Na tahsan Christa Jesu hi, iti jong na lhunsah lou ding ahi, pate ho, na lhunsah lou ding, nute ho. Ti hi ho i lhahsam nau hi, ti kilianna u, ti tahsan Pathen hi, eilhunsah ding banga hi, i gel kha ti pai i lungthim boi. Lhahsam ho, tunin, tahsan in Pakai Christa dungjui ding, iti jong na lhunsah lou ding. Hallelujah. Titus bung 2 chang 13 veu. Chule kilianna thanop umtah, Pathen lenchungnung le eihuhhing uva Jesu Christa loupina hung kilah ding chu ka jing, ka jing a um ding u ahi. Hichu ei hi. Hiche kilianna hi ahing jing ahi, ateng le, lhunsah, eilhunsah lou kilianna ahi, anina chu thanop umtah ahi. Hallelujah. Thanop umtah ahi. Ipi thanop umtah chu, vana na gou ding gel, kuya ni si ding. Van gam a na loupina ding gel. Vana na ga le kihe khol gou le, Pakai na pi thi ho ding gel. Tuni hiche leiset a, sana hi kichang na to lou lou to. Lu ong ta lo khat na ke ma ka lo lo. Tulai i gam sung uva CSO lamkai le ta ta ho. Na ma le ngan te ta ki tu ham tu le ji ti sana ji ba ba ki ja ja ji mo. Ko le. Numei in, api le wa sana. Mo pa hi e, sana hi e, to pa jiu chu. Ka loi pa, thong kum in. Nu ka ve le niam pa pa ka mu le hira le na. Sana hi wo lo wa ni si ti tan. Ina de la nu pa chu pa pa sana. Ela na. Hi ka sana, ajin, sang som hi, sang som ma la ta na an pa ku chu ni oi ku oi. Sana ka mai. Ka ti da ma lo ki pa pa lo jo na. Sana da la. Ama ma tu ni hi ti ka ba ki pa ai na pa na. Na chan ding go tu. Na chenna ding in le lou ngah ngei tu. Alam le neo sa la thisen a kisem e, la hallelujah. Tuna hiche ban thang hi la na ma hoiya, hiche pa ai, hoi sa ai la, Pakai sim ngam lou mai chenna ding mun chi ti hoi ding ta na. Alopi da ni. Thanop da ni. Hinna thil ngai ne, mun a chu pa ai ni sa. Nei to te so ni ta te ha. Hichu thanop umtah kilianna ahi. Hichu blessed hope. Pakai a dinga thei san nau. Kilianna thanop umtah. Ama a um chu kilian lou. Chang 15, hijeh chun Pakai thu a kona hiche thu kasei u ahi. Eiho, Pakai hung gei a hung nalai chengse hi, eilungset ho sang tin ama jong masa u ahi. Ajeh chu Pakai chu ama tah, ao toh, vantil pipui o ding toh. Chule, Pathen thuphon ding toh, thua vana, kona hung um na ding ahi. Chule, Christa a thisa chengse, thoudoh ding. Ama hi simai, hi si ya. Chujongle ahi nalai ho chengse chu eiho. Amaho chengse chu toh vanlai lou Pakai lam toh na toh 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 hi. Chutia chu ei lam ti chu Pakai toh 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 hi. Hijeh chun hiti hin nangho, khat le khat kilhamon to. Isei lou Pathen bonchan um kati. Nitin khat le gel dan a chu, Pakai Jesu Christa ahung ni teng le, koi na hung teng le. Mi kihou sang a hin mo hi vanlai mo la tel to masa, Pakai chu tu masa ding ti le ahi. Tua isim doh ni hung sut yang ti le. Chuteng le, mithi ho hung thoudoh in tin. Mithi ho hung thoudoh in tin. Abou hung kikhel in tin. Abal ahi ka lai chan si ho jong ti hung kikhel in. Thakhat tah a chan. Thakhat tah ahi le, ati thakhat a. Vanlai Pakai koma kilen to khom in. Hallelujah. Koima Pakai koma hung masa mun tin. Koima sa hung masa. Iboncha vannoi leiset a mihem jouse, Pakai a thakhat chan a ihin san, ihin khom sut. Hallelujah. Hijeh chun, hetna ni teng le, Pakai koma thakhat a ihin khom sut hi. Alhai hat, alhai hat lou pu, athang le lou pu. Marathon race a hat pen pa jong masa ding pu. Na, iboncha uva. El bai pa jong el bai ta lou ding. Iboncha uva thakhat chan a Pakai koma ilen khom. Kipa me na. Khut beng te khat nei. Ei, tuni, rapture ni, tunung ding na la me. Kipa na hi. Matthew bung 24 chang 14 na chu. Ijeh inem itile Paul pen Jesu lama ahung phet doh le, ilung lam gei in asan pah in, Mihem Chapa hung kit sang chu ito. Paul phet ahung phet kamat tile, nilhum, niso lam hem louva, sa le hem louva, phet sai chu. Hiche banga chu, Jesu Christa hung tin le, Japan a thilsoh toh, India thilsoh, America thilsoh, Russia thilsoh, Australia thilsoh, Africa thilsoh, kona khat vei, a minute chan kit lou, a second chan kit lou, khat chan. Hallelujah. Ahinla songkon ding nung pen a chu hai khat sunga, mit khat kah louva iboncha uva kikhel u ahi. Ajeh chu songkon hung ding ding, chule athi ho chu, mol mang thei louva kaithou um ding, chule eiho kikhel u ahi. Alo che ka lu, tun tha se ka ka te. Ahi tuni sei nom pen chu kan ti le, lai sei nom pen. Pathen rapture nikho hung lhun teng le, tuni in time chu slow motion a ching a, kihou tou vang, kihou tou a ichi u ahi. Mit khat kah louva Pakai Christa kihou tou na. Hichu isei nom. Ichan geiya dang ham ti chu atekah khat a ve. But in Christ, Jesus is soon to come. The scripture says, "For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord." He will come when you least expect it. He could come today. He could come tomorrow. He could come anytime. We must be ready. Hichu ahi. Rapture hung lhun teng le, houin a kai hung cheng cheng jong chu, akoma toupa, akoma tounu jeng jong, lah tou, koima amu ahi. Amu ahi. Mit phat kah pit ta, alah lou le, dalha um hon, ipi hi ahet le, akisai ahi. Rapture nikho hi, kiholmo tona, kikhenna nikho hi. Sopite ho, dalha um le, nahina cha holmo na tam le. Tulai a hi, akiholmo, avah mang kiti hi, achangkang lou ahi. Mi ho lah a ho hi, achangkang ahi. Rapture ni teng le vang, mi ho lah a mang mang chu avangse, amang mang chu avangpha. Amen. Tunia hi, amang mang mang pou te, Rapture ni ding na amang chu in pang. Akihol mol a jao te. Ahol nu, ahol pa mang jao te. Tuni, ahol a pang lou ding ta. Kinepna jouse kichai ni ko. Sopi le tate ho. Tunin, na sum holna, na service holna, na lou holna, thingpuna, khatvei fail lou chun. Sapte thusei, failure is the pillar of success iti pau chu achi thei nahi. Tuni khatvei fail lou chun khatvei na kile thei na ding. Kinepna nahi. NEET exam ji ho, ni vei ji na fail e, thum vei ji na fail e. Ahile ni vei na pass thei nahi. Kinepna ahung thei. Ama ahung sopite ho. Rapture ni ding le, no more second chance. Kinepna chu akichai ta. Amen. Kinepna akichai. Kinepna abei lou. Kinepna kit ding um talou. Kinepna akichai. First Corinth bung 13, chang 13 na chu, kinepna, tahsan kinep, tile ngailut nom e, chu la ngailut chung. Ibola kinepna le tahsan sanga chu ngailut chungnung jo ham, kiti ahile, kin tahsan le ngailut, kinep ti chu, rapture ni ding le kichai. Rapture kichai chai le kinepna la um talou, tahsan ding la um talou, tahsan kinep chu amu su ahi ta, amavang ngailutna ma chu vangthang ding a. Hallelujah. Hiche a chu ngailut chung. Tuni hi, kinepna um pat ahi, na hol ngai. Tahsan ding um pat ahi, i kihol ding hi. Amavang nikhat te kinepna bei, abei ding hi. Hia chu kinepna jouse kichai ding. Na kinep ding um tapoi. Rapture hung ni, ni chu, rapture ahi ta, ti le he, chu kinepna jouse kichai. Chonset bol te a chonset bol, akida uva, achim uva, athei ding ho hi. Sopi le tate ho, amen. Tuni chonset na bol nalai a. Na chonset bol hi na ngai chu, na chonset bol hi tuni na hol tho. Kani lei bol hon jong, tuni kani lei bol hi. Semna la la bol sem som na ti. Kalvan bol hon jong, lakh 5 tu le lakh 10 a ti. Crore a tu ne. Ajong ti ho jong, numei khat chu a chu le numei chu khat a chu kit ne. Chim pu. Amavang le. Rapture hi lai ni he ni le. Tunia na bol chonset jouse chu. Tunia na ngailut le. Na deichat banga, na deichat. Tunia na ngailut banga na ngailut talou ding. Tunia na thatumpi, na thatumpi talou ding. Hey, sum bol a kisian na. Dollar, dollar ni to le. Tuni hi sia van du kal na hi kha hi le. Pasung ka na le ki la. Vo sum. Nang jeh a ka chi ding. Van gam kal le ka la ko no tai. Nang i ka tai na ke ha de hi a ma ka na. Amen. Tuni ki lai ta pa te. Chonset le na Pakai Christa nanga dia hung thi. Na ka tu si ka sa pia. Pakai nanga dinga lou le thisan tu hi. Chonset le chonset te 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 ha. Nu te te. Aya ka se. What is the greatest sin? Yes. Chonset le chonset le bu ta le hi poi. Chonset le chonset le mi jo le hi poi. Chonset le chonset le mi jo ne bu le hi poi. Chonset le chonset le Jesu tahsan ko. Hallelujah. Hijeh chun Jesu nanga dia hung a lou le thisan a, hin tu a nanga dia kibi lou ma ka tahsan lou hi, Pakai a dia pu na lu pen chu. Lengpa, a ka khel a mi ka sol a, lengpa ka koma chia, ama ka khel a ka sol le, a tahsan lou lengpa. Lengpa sa ke, na. Ila ha. Iti na ka tahsan lou ha. Ipi lu si ha. Ati chu, i nang ti le. Atahsan lou. Na. Tuni Jesu lunghanna pi. Pathen lunghanna pi. Nanga chu ase so. Hung kiso Christa Jesu na tahsan chu ase. Thupi ding tam dia ho. Tunia mo. Chonset ho hi a chu jao lou te. Ram la jao ti ding ahi a, Pathen in jeh a ti ding ahi le, bol lai ho le, ama ko te se se. Papa i lai sa tu. Tuni hi, chonset bol ho hi, tuni ngau te. Hiche chun, van la kai ta sa. Thei a hi le. Rapture hung ding le na kila pi ding. Na chila pi ding. The day of greatest disaster hi. Leiset pumpi hi, hiche nikho teng le chun. Thusoh gimnei pen thusoh. Hiche kalval a thusoh gimnei chu leiset chunga um. The greatest disaster. Thilsoh gimnei pen nikho hi ding ahi. So, bit ya. Thilsoh gimnei pen nikho hi. Tunia mun khat a leng tho le thilsoh gimnei, banga gim, sanga gimnei. Tui sanga le, tui sanga gimnei jo ding ahi. Leng tho le, tui sanga gimnei jo ding ahi. Ipi ma gimnei ding ahi. Achate ni ICU a akoi ahin, akihou a kama rak kan hung tan. Akinunghei uva le, chate jouse na chao tapoi. Atiu a sa thei jengin, ipi ti hitam hoi lama hitam ti le kison to le ti. Gari a tou khom nupa teni jong. Ajipa, rak ka la to pa jin, ajinu, gari a, hin ta ta na ti le jin. Akap ta na hi. Van leng leng na, pilot pa jong, rak ka la ta jin, ba ko le na home. Avan leng jong, mo se na kila, le na ko ta ne. Airport la jong mi um sa ti sa ta. Ajitu lam tu ni na hung in. Rak sa la kito jin amang ta. Ami mu sa ka jinu um lo mo na ti ka sa ti jin ne. Ejo na ma tam. Ajinu a ko de. Sketch a kitol pa jong rak ka la lhun pa tu jin a sketch ko hung hin ama hoi la kei ta hoi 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 mo de. Kidang a sa de. Hospital a patient mo jong doctor le nurse in lekha ajih kha lou ni a kilunghei lou le khat sa lou tapoi. Abon cha hong dang kha de. Kidang a sa de. Hoilang kei tao ti kidang a sa de. Hilai a na lukhoh a kikhoh min, hilai a lukhoh ne. Hoilang a chi noi tam, vel, anoi, ani ma ka vel a ti na vel. Hiti driver pa hi. Akihei le kan ajinu rak ka la dongin ajinu anong ko. Hichun lorry khat in atan in, hoitah in, whiteboard lang lekha asukha in, achate jouse rak chan a anam ko ahi. Kidang sa he thei nei. Hiche pasal pan jong, jingkah in ajinu aga khoi in ahile anong tapoi. Rak chan lhung tan, ajinu ahung tapoi. Ahung kithoudoh in, phone abol in ahile, a phone jong, hoiya chu hung call, apa koma anong kit in. Ama na hoiya chi, tin anung kham le ahile. Mun tin a mei a khun. Hiche nurse nun jong SP cha jong sa lai jin. Akihei le ka in rak ka la dongin SP la mang ta. Alungdam man in kangthu noi la ven hi. Ahinla SP la dam lou. Kangthu noi la ong hi chu tahsan thei boi ahipoi. Doctor operation theatre a alut lai in, agancha ho, muntin a gari accident in nei u, muntin aboi tahi. Photographer pa, mi ho man sau sau chu mun a kila kasa le jing. Ipi thil soh hi ta dam atin, alungthim le jing ne. North la ding le, Pak la ding le. Ipi, nupi nu jong hin a trolley a sa nau se na hin bol hi. Ani mu sa na man na, ai pa ji chu na kila masa. Mi ho chu ne ho uvin, hilai a ne dingin, hilai a tong uvin, hoiya chi pa, amang pai pa chu na mang e. Ipi pi e te no pa pi na te uvin, na mo le ji. Amang ta ti sa te te ko uvin. Train hung nei jin. Pilot pa, driver pa, doctor pa, to pa ji ti ma ji hello in, amar a thai ka le ni. Police officer pa civil dress in bhaiya ka hung in. Pa in. Kilung ka ka ya lung lung a hung kilang ni. Ka ji ka cha ti ti le hola ka ka ei ka to ti le ni. Mipi chu ta ta lo ni ma man chau. Bai hung ni ni ka ka ti na ni. Hichu ama hin ama tal ta hi. Eina lung in, ajeh chate atou ne. Ahinla ajeh chate lang ram tala na chi tou ta khat sa na tou. Ama ko ina ai lai. Sopite ho, vannoi leiset a kahung ding na, iti chu hi. Tuni, mun tin jouse traffic jam in tin, accident um in tin, mi jouse da um chan se chu, koimacha lungmong a um ding. Mi jouse lungleng vai a um a, lungdong le tijat hi. Hichu tuni, hiche lah chu nang na jao. Ipi tuni, question. Tuni na kisih na ba, sopite tate ho, na kisih ahile, Pakai sangin, rapture jong tin, kisihna phat chu. Amen. Tuni kisihna pha kisih, kisih thei pha hi. Tuni na kisihna Pakai hin, kile na pha pha na pi hi. Nangho na Pakai Christa Jesu min sin. Solchah bung 3 chang 19, 10 na sei. Ei tuni, nang a dia kisihna pha chu. Muthei a um Pakai chu holin, nailam a um ama chu kouvin, ati ahi. Second Corinth bung 3 chang 2 na a chun, tuni la phat ahi, tu hi, amaho phat ahi. Tu hi phat ahi. Tu hi phat. Ni het la phat ni. Ei tuni, na kisihna, tunia san na sang jongle, rapture lou tin le, na ngaipi ding. Na sanpi ding jong talou ding. Na ngaidampi ding jong talou ding ahi. Ama tuni na ngai na, ngaidam thei phat pha. Kisih a taona ding a, ei ngaipi ding um lai pha, um lai ta si, um lai pha si, ta si. Hi. Dalha um jouse na sei diu thu bol kibang chan ding chu dia. Tuta rapture hung lhun jing hi, ka tahsan hi ti e, tia sei. Hi. Sopite tate ho, tunin ka ngaito hite. Itobang chonsetna ni. Na kigolna plan jouse. Pathen deilou lam a nei kha ahile. Hiche nabol bol jeh chun rapture hung tale. Hiche thubol hi koi a ding ahi poi na. Tuta rapture hung jing chu ka tahsan hi. Na tahsan lou na Jesu. Dalha na hung kha tale. Kati, kati. Sum le pai kaho. Kajipa, kajinu. Sum le pai akhon. Kum ijat jou le, lha ijat jou le, ijat ni. Eijou ding le, che ding le, sa in kati. Emon kichu in kati, lou kichu in kati. Nungsang kati. Titi la Pathen hoitah in kahou nam ti ti a. Ei, pu le ta in pa ra ta. Ka tahsan hi e. Ka tahsan hi e. Ama tunin tahsan in. Iti nikho Pakai Christa hung jongle tahsan in. Hiche chu nanga dinga Pakai. Ajouvin, guhthima Pakai secret na um ding. Ibola Pakai in tu secret nei ham na tahsan chu. Phat u chu kigin. Kigin lou hela um a, hiche jou tu kigin nange, kum ijat jou kigin nange, in kasah jou tu kigin nange, lou kasoh jou tu kigin nange, jin kakap kachoh jing tu hou nan, kiti pa ko Pathen ding. Tunin tahsan jing a um ding. Billy Graham hi aircraft, vanleng a leng aircraft in um ta ding le. Hiche lai a chun, staff hon pi asei ta ven. Wo Billy, passenger ho. Na Pathen koma tao tao hi. Ijeh inem itile, i vangset u aircraft hi um ta, ati. Mi ho chu Pathen koma tao ding. Wo Pakai, ka insung mite nei kimuto sah un. Ka houbung mite nei kimuto sah un. Ka ji ka chate nei kimuto sah tei in Pakai, tin Pathen thilbol theina thum u. Amavang, Abraham, Billy Graham ti tao. Pakai, nanga ding ipi kimu chai tai. Hallelujah. Nanga ding ipi kimu chai tai Pakai. Ilam tile, aircraft in a ho poi. Ka lhagao a na ka ding ipi kimu chai tai. Hallelujah. Tuni Christian te ho, Pakai nei damsah in ti tao pai. Pakai nei chen pasal tia tao tao pai poi. Nanga ding ipi kimu tai Pakai ti pai. Hallelujah. Isei thu mun hi. A practical a. Nangma vang na thu ta. Nangma na thim lu. Tuni, na taona atamjo, phatthei na ding tao. Pakai nanga dingin ijat ka tao. Pakai nanga dingin ijat ka bol tai ti a tao. Kum nung te i tao ji ni. 31st ni jan i tao ji. Kum lui mang ta hen ni le nung ki hei tai ti ni. Oh, kum lui ji, i pamai sa, na pamai, na pamai, oh, kum ti. Ipi na pamai sa, ipi chu na hong thuan, ipi chu. Na la. Eiho hi, khatvei khatvei Christian ho hi, ani hu le apa ho te Christian hi to kilou. Kei vang chu Pathen jal a ka kipah na hi poi. 31st ni jan le Pathen thu, Pathen koma ka taona chu ipi ham Pakai. 2025 in, ka leng ka ding na hi sa ka. Na ti chi na ti na pa chi ka sung in. Pakai pi na ta na ma ha poi. Na tam tam ka tam to zo poi, hijongle Pakai, na tam ji thei a, kum 2025 nei man sa ina min ka tham le ka ti poi. Hallelujah. Damna nei min ho le ka tham mai. Na ka pa le nei man sa ina min ka tham mai. To le nei min ka tam thei na min ka tham mai ka ti. Nei min Pakai 2025, vo 25 ka ipi si chi te hi, chi te hi, ya la ta mo chi te lam chu na. Kum li le ta isi. Kum li ha. Bye bye, bye bye. Ta bye bye na na mo na le. Kum ta mo le ta pa ni ta thei cha din dan dan na ni na. Chi ta pa na ta te ku lo. Ka nu kun ta la la si. Kum thah ni lui le kum hung kei le kum lui hi. Thah ni lui le kum thah ni lui. Kei Bible le ma kum thah ni, ta khat ni kum lui le kum hung kei kum lui ti lo ta ko hi. Bible kum lui lo ta khat ni ni. Kum thah imacha pou, kholang kham imacha pou. Dukan bola kholang kham ti bia si le le, u jo na he na. Superstition atam a, itam. Ka vet tu te le na, ipi sei na le, half Christian hi lai. Pathen thudih tah in thei lai. Dan kha mai chiang le, thil tia chiang le. Nu lai te le, thil tia si. Va len ko na, zu len ko na, thi sa. Hi ka na, thil tia ni ba. Tui a na thi lou le, tui ko hala na thi lou le, koi ma le, koi ma hin to. Chi lu do, koi na ma do. A kila te na la ni sa ma. A ku ko le na ko na thi ji ni. Thina te um lou pi, thina te ti la ya se ku ti se ko thi thina te mo la pi. Tong bu lian pa. A kong bro lian pa te, ama thina lian pa sa na ni sa. Lu le pa ti mo la. Dang nei ho la pi, pa ti le. Nei si ku pi lo le sa le ki lo le lo lo ni lai. Thina te ka la kong kong le. Nung tu lai na mi le to si so nung ni pi je je la na. Amo um na da na si si le. Thanom je je. Na an ko je. Si la ne ye. I ta le, a ki dam mo le. Si le ke ni. Ko te ni mo ma ma. Tahsan a ibol lou le, tahsan i tahsan hi vang in dang mo sa hi. Na. Ei tahsan a chu, sila la Pathen, thilang poi. Tui la Pathen, thilang poi. Mo la thilang poi. Na chian chian ni le lo na chu, thilang te dang chu tu di je. Simple ka chian na chu da. Va len ko la thilang ni te. In ka lai lai ma hi. Ka haosa ho. Eng le, ka nu ka nu ho la hung te. I hoi ni mun la hi, kei jong, ka dang thei lou ding he, ka bei le, bei le, ka bei a, kei jong. Van hi mon bol jing. Ka chen ka chen liang nung liang nan te, te ka chen pha la mang. Tunia hi. Jesu tahsan a ama kingai te na. Tunia hi, sa ni. Tuni. Ko ti ha. Pakai Christa hung ni tin le. Tuta hin hung ni ti sei lang sa. Na ko ti chia le. Na hi na ko to le ke mu tu a. Bo nang pa nang mu nang da ha nang ham. Keiho jong da ha um dan ka hei. Ka tahsan lou pe tulai tah a jong na ti di. Hiche sei ding tuni kipah. Ama pa jo ka sei ding. Ahol a pang hilou ding, akihol mo jong pang. Amen. Tuni, na jinu hol man pang hi, na jipa hol man pang hi. Ahithei le, in ko ko in, i ho kum kum pi in, vanlai hol lian ding kihol ta na. Ka chi le jouse ka ha pi ni ra ka thu ka sei tin le, houbung lamkai ka challenge pi chu ka le. Na houbung lamkai hi na hin, na vision ding pi ding chu building sa ding hi hi a. Church office sa ding hi hi a. Jubilee man ding hi hi a. Na thupi pen chu, na houbung mi jouse na chala a tle tu ding pa na, na vision sang pi ding ka le. Jubilee so na la la ta ta tu ti ni. Chi building sa sa mi tin. Khat cha kal tu le ki da la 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 ni ka da. Ko tu to bi. E tu so le ka yung ho ho bi to ho. Yung ho na. Sopi, ka te ten, hau ki ma hing le constituency a, hing khom dil dil na, hing khom dil dil ti ho chu. Rat cha ni a, da la hing khom dil dil la ka pui na. Ding ba. Ka ti lo ha. Ama ma kal khom dil dil lo ha. Kal khom dil dil. Bible in, akikou mi tamtah in lhendoh ding hon sa ti a chu, Gerizim houbung a i dalha ding tam teitei ding ti theology. Amen. Hiche khun vannoi leiset pumpi hom a sei hin, tahsan lou tamtah um ding jeh a bou a chu Pakai in ahet jeh a chu, Vannoi pumpi huhhingna kouna hi jongle, atahsan lou tamtah ho jal a chu, mi atamjo dalha ahi ti thu ahi. Amavang Girja khopi sunga dinga chu, dalha tam tete ding ti theory hi. Tuni, hiche khopi sunga hi, ase asen in, ngengse khen, khong le in, na, koima, kou ding jong kimu lou le in kidalha jongle Pakai dipdamna ahi. Hallelujah. Pakai kipana. Tuni, rapture a kalhung ding bou, dalha ding bou. Tutai rapture lhung ding ahi, alhung hi katahsan hi ve ding la ding bou. Hiche seina ding chance neilou a vannoi gei, gei ding ti na. Ti kasei lou. Koi ho chu vannoi lut lou ding ham. First Corinth bung 6 chang 9 chang 10. Ole mi chu Zion Pathen gam alo lou ding ahi ti ne lou ham. Nangho lhen lhen um hih un. Mi jong thilha ho, mi jige, mi hu, pa le pa kikho, gucha, neipot kilouse, jukham, mi hanse, mi namho, hiti ho chu Pathen gam alo lou ahi ti na. Tuni hi Pathen gam lhung louna dinga, eiho jouse hi disqualify. Mihem in min deichat a deichat, lungngai chu nei jouse Pathen a Pathen kichat. Dihtah jeh a hi toh jong kati koi a, hinkho man sanga jon le thana hinkho man thanopna nei ahile, Pathen deina ahi. Kitup tah a jeh a, kitup tah a jeh a cha sima, hinkho man khom chu Pathen dei ahi. Ahinla, jon le thana holna nei a, hinkho man chu Pakai a Pathen. Na, u khen um ta. Thilha ho, mi jige, mi hu, pa le pa kikho, gucha, neipot kilouse, jukham. Eiho jouse hi, tuni gamsunga problem mama jing ta. I gamsung u hi, chonsetna jouse na lou thei lou. Twisang le, vannoi leiset a chu banga, chonsetna nam kime gamsunga lou. Hijeh tuni hi, u ni ti ho, iya tho. Tukum bung 11 chang 17. Chule, iti lama jongle, thil abuh poupou le, thil um thil ho. Chule, jou pana lut u hi ahi. Kelngoi lou hina lekhabu a mi kisung chan sim ahi. Tuni. Jou kiti hi hoi. Chonset la, chonset lou pi ni si. Bible na thep pi ni jou. A thep loi ta pi ni jou. Tuni gamsung ka nai le jou bu lam na ni ta ka. Kali ma ta ma, ma ji ne. Hilai hul khole le ipi nati vang kahe poi. Lamka khopi sunga khudang dang le dang ipi nati vang kahe poi. Moreh kache, kanu athi, kum November lha chan. Baro kum, baro masangin kakho uva. Akilut ding muna chun kum mi adeh kache. Ahile, baro makhai, don tah hi kavetna mi jouse mangpha, atam lou mangpha. Iti lama, thi, mithi jeng kivui lou lai jao jao mang lou keu tam ding kalung hang. Ahile ipi sei uva, pung 1 makhai hi kiku ta le, ahin nung got ta le. Ipi bol a kati le. Ya, NREGS ding kikap ti. NREGS ding kikap ti. NREGS ding kikap ti ti ha. Pung 1 makhai ding kikap lou le, kol lou ta ki ding ta. Ahile, ni nung kela na tong lou, NREGS pung 1 makhai kap tia chu, akol a kela ha hi nge. Wala chu, ajing Sunday a Pathen thu, tuin hung kai ta sa ka lung ha ka sei. Ting la ki ma hi, Moreh khopi jam ka na hi, ministry program ma ka ga chia, tham sat ta sa. Bo Moreh ho, chingai ho. Tuni na chate ho hi, nu nung le hung kitan ding, nampi semphan ding, gamsung semphan ding, mi jou hil nahon ahi. Ikihil ma, thangphong ta, NREGS na pun uva, pung khat le makhai, pung sagi le makhai na kiti uva, na lim na la uva, la la tong lou, nahung kile uva, sum na kisa lou. Mi jou ho! Pathen a thet jou ho. Tuni, na jou bol chu bul na bol le khat ahi. Na chate na bul sa na khel le kum hing lou na so lou vin. Jou na bol sa vin. Hiche chu na mu sa vin. A environment is full of lies. A environment chu jou environment siam ta. Na chate hung mi ron te ta si. Ahin lou in kai uva Sunday school kai kou kou le. Ami lou ding le kinei to nai sai lou, nai sai lou. Kum nai, nai sai lou. Thilpha 100 na bol lou, thilse na bol lou, hiche joh chu hah. Tu chu pate ni koi TC jam ka ve te ni. Koi ko Pathen thu kasei nei. Sijang ho mon. Pastor pu tuni na Pathen thu sei hi. Sijang ho ma sei na pamai be sei. Individual ko le. Ni ka nom be sei. Sum gi la mo sei na chu. Na sa mo mo le. India ko dia le. Na thusei chu hoi behseh in, Sijang a sei ding a pamai ati chu. Ahivang ka kipa na ta chu, Sijang te khun, i het u phat uva ho kum lhai lha ta lou chu. Nu teni khoi kou le, pa teni khoi ka engagement bol pai pai u. Pa teni khoi ka kiman kit le, Christmas a booking ati la booking kit u. Christmas a booking a kiman kit u. Amaho khun, iyang kila khoi kum ka booking kit u la. Itum thao. Pathen thu kasei nai. Pathen thu chu, Pathen kasei pa hi thei na. So Pathen thu kasei na chu, Pathen kasei. USA gam a hi, nupa khat, chapa chang khat nei. Christian, devoted Christian chu. Hom phatah a cha kaisah. Akihonpi. Sunday school hoitah kaisah. Bible chang nang aja aja sumsah pai hahsah. Hoi nang nang la sah sah. Ei, mi na pa kipa. Achapa chu. Na bol hei, na tilkhou hei, tak tak a pa cha. Ahile, isung tao khom ang tahsa, dilsu sa. Jo tana bol chu. Ahin, ipi bol a. Apa hin, achapa hi. School kai a, gari a tha. Aka tha te ngai le, am na mo khopi lo dan chu. Outskirt a ni na te dan. Ahile, gari a lei le mi a bom jeh chun traffic a gam a gam te hen. Traffic hin signal hi red an ti chu. Ahivang apa hi mi um lou a chu view ta le mang ji chu. Apa chapa hi apa traffic light red hi chu lai bola na hi pe ha. Mi um lou chu ko chu mi um lou le thei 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 chu. Ajing a hi, athai a hi, phatseh a chapa tha ka thei thei. Ahile khatvei hi, ahin kou uvin foreign trip si chu. Anu in ipi sei tam boi. Counter a lhung teng le, kei hi kum 6 kahi nati. Apa chapa. Kati, kum 6 kati lou, kei kum 8 kahi ta chu. Kum 6 kati le, min ticket na ngai ding ti, free a ti. Ticket na na chu na mo ti tak tak chu. Le chu ka chi ka ko le chu. Boy, kum ijat nahi ha? Kum 6. Oh, ticket free. Vannoi a leng tang. Anu na sei ka mani ate, anu, ate ko ta ni sa ate ni chu ticket free da. Achapa hung. Anu apa control out, control out. Nikhat hi police bil a kona tram a call hung. Kring, kring. Pan. Hello. Within 20 minutes, Police station hung lhun uva le, na chapa mai na. Ha? What happened? What happened? What happened? Kati pa, kati, lung dong pa. What happened ti ti, nang di long lo lai. Na di sa ne. Ka, phew, chiu, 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 chiu. Police station a. Di. Aga lit pa na chu, lock up. Hoitah kimuto man talou, bang neocha a, window neocha a kimuto. Bo, anu se ta bo. Ipi na bo, bo, ipi na bo, ipi na so ke bo. Hey, ipi na, ipi na ka ni. Ipi na ka ni ha. Chapa se, pa, no, lunghang mo. Tunia ka son jouse, ka bol jouse hi, midang a kon ka konpi poi, nanga kon ka konpi. Iti au, iti ka konpi, iti a kon ka konpi. Iti ka son kei ma, ha? Hou ka kai sa, la ka sa sa, Bible ka sim sa, ta la ka na pi na, Sunday school ka son ni ha. Iti nang asia ka tin khai pi. Achapa pi lo na, apa. Traffic a chi lai han chun. Traffic red light ni ka ti le min amu lou pole ho he na ti sila na. Kin jong min amu lou pole ho he ta ka bol chan ka ni. He ti mo ka sei la chan. Jo chana Pathen a dinga hinpi vanga, ama vang khatvei chonset abol chu acha in ahi khua a. Tuni chu mite ho. I gamsung uva hi, i het lou kal a i chate ho jong i hil jing uve. Kitah louna i hil jing uve. Houin kai u tin, la sa u tin, chu ye u le ha. I chate ho in, i cha chu jong kibol thei lai, i cha chu jong kibol thei lai, ta bol a lan bol. Ka chate, ka vaichat le vanga. Tunia BPL card, BPL card ka la lou. PM Kisan sum ka sang lou. Yen a lou ka lou ka lou. Ka chate scholarship ka sum ka la sa lou. Kum khat na, your annual income is 80,000. Ka vaichat le vanga sum ka hol lou, ka kum khat na lakh ni te ka mu. Lou sei lou di. Government sum hi pu pu le zu le ka la di sum te ko ni. Ila ka chate scholarship ni mo ni bin. Pakai jal in ho scholarship la di sum. Ichan gei mu lou, mu lou, mu lou, mu lou ka hi. Tuni, na jong ko, ka jouse na chate ni. Ami dan dan a i sa pa. Insung maicham ni si na di ba ma si thei lou. Tuni ka ngaito ni te le dong so ka pu. Ka le ko ka pu nan lo. I ke ta ko mo i so ko ka pu. I so ka ha si le bi ta na le ko. I ha si na. I so sei phat kit le kicha a, a ko a i tu man tu. Sopi le pate ho. Tunin jou le nao hi, het le ka cha hi. Phone ka hin ba le. Sum bat bu, sum bat pa. Ko ya ka han le. Ko ai ka no pa. Ka pa ko ya. Na he le, ka nu le, la ya yes. Ka pa le, la ho fu fu le. Na min cham ta jo le. Hiche chun, kitah tah in hung ni tin, ni khat teng le, Pathen ging hung lo ni, ta sa ni ta. Nitin a chondan hin, jou nan, jou nan, achate nahil, nahil, nahil ti. Ahi, na ta le Pakai na cha hi, phatthei hi. Kinemsan tel tu ta. I taona ho hi i chon ta tu bang. Chi sa ni tu Pakai ka, Pakai ka bol khel ta, ka chonse ta. Ka ji ka chate jou ka hil ta. Jou lam na ka hil, ka hil, ka hil, ka hil, tu ta ni ka hil, koi Pakai tu na ka ngap tai. Tuna pan ka cha chonse ka hil doh lou si, nangin ngaidam in tam, nei sim phah peh in. Chuti a Pakai ka taona san ding. Hallelujah. Hilai a Pathen thu kisei, i le lou le, i cha puma, ka pa bu. Chuti le, i ha sa, bu e. Pathen thu kilou ni. Ei, tu ni, so be ta te ha. Thil a ko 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 le thil, thil bol le. Jou kan bol. Ei. Tu so be te ha. Jou Pathen. Jou bol ko. Kitah tai ko man te. Pakai a dinga kitah kiti hi. Itobang ho chu kitah nasi. Pakai jal a, nachan ding na, nacha hel a, chan diuva, kitah nasi ti le. Kitah nasi. Leiset a nang he ti ti nge nge ding, hui hui ding ding. Yang ni chu na kihui lut ding ahi vang chu. Jou, jou, bulam sese ding ahi vang chu koma. Adih tah tah na ding ahi vang chu. Ei tuni hin, sopi le tate ho. Pathen bel u tin. Pakai Pathen thil bol ta ti, ti kasi. Jesu ni jan tuni ni la hin. Phat a hung sai ko ta. Ke nei to te. Rat ta ko mu. Ni khat le na le ki ku yo. Pakai hin ama lhagao le. Pakai lhagao kihou theina mi ho. Pakai. Tuni mihem le hi jan ku yo. Christian khat na hi mo hi jan ku yo. Na sa mo hi na na ru ku yo. Na mel ku yo. Pakai lhagao sunga um. Hiche lhagao nei ho chu kitah. Hiche lhagao nei ho chu Pathen a dinga chon. Pathen thu dungjuia hinkho man ding. Pakai a dinga hinkho chu thengsel a, lunglang thengsel in kin ha banga ama chu tai. Sei le lo Pakai a dinga pang ding. Thina ngam hina Pakai a dinga pang ding. Tuni Pakai a dinga thina be ti vin, Pakai a dinga hin ngam lo pa te ka le mo. Pakai a dinga thina na hin, Pakai a dinga hin ngam ma sa ka ti chu. Amen. Pakai a dinga hin ngam, ding pa ye lo, Pakai a dinga thi ngam, thi ngam ni se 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 ni. Ke wa ka ti. A thi ngam pa ka hin ngam ma ka thi ngam de de ni na. Hin ngam le thi ngam. La. Ma lu ka mo se ko ya, a hon ti le. A khat ko ti ngam le. Yo Pakai hin ngam te, bel hin ngam. Christian ni tu bol la ti si sa hin chu. Kitah le ya, din na, din ngam na. Jou sei lou a, din ngam na. Sum neh na mun a, din ngam na. Ei la pat chu na dinga, jou sei ngam na. Ya, sia ko na te ti lou. Sochatna hi, chonphat na bol le sochat ding ahi u, a sochat ding ahi. Amen. Chonphat na bol ban ka tu ding ahi u, a sochat ding chonphat na bol le. Thil a thim ding a ban ka tu ding ahi u, a ban ka tu ding a thim ding ahi. Ei tuni mo. Christa hung naicha ta. Hipa tuni hin, Pakai lam in bol ding khat last. Chulai sa kong ding, kiri nga tu ka, na hi. Pakai hung nading anai ta, Hosanna hung tauhite. Sa sot jo ache ta. Sa sot jo ache ta. Sun ahung nai ta. Sun ahung nai ta. Hiche jeh chun muthim natoh pai tauhite. Hiche jeh chun muthim natoh pai tauhite. Khovah von in kivon tauhite. Ven von bul ahung kei tai. Kigosa um jing jeng taute. Koi hijongle kiging lou chu. Tah a um nei ding ahi. Ni le lha thilsem ho in jong aphong jing tha ngaidam ho. Sopite ho lungmong a um nalai ding. Koi hijongle avon kisot in jouse chu amun nom sung chu ahive. Ven von bul ahung kei ta. Ven von bul ahung kei ta. Kigosa um jing jeng taute. Koi hijongle kiging lou chu. Tah a um nei ding ahi. Kigosa um taute, sopite ho. Koi hela kigo lou chan chu dalha um ding. Tuni kikona inei na ding uva Pakai koma ahi na tu i uva i hangsan. Ven tu jing jong adai ta, mihem lungtang sona. Nitin chonse apung e, Noah khang lai bang. Koi hijongle, lungsa lam ho jouse chu, atonsot a isei diu ahi. Ven von bul ahung kei tai, kigosa um jing jeng taute. Koi hijongle kiging lou chu. Tah a um nei ding ahi. Koi hijongle kiging lou chu. Koi hijongle kiging lou chu. Tah a um nei ding ahi. Sopite ho, tuni sunga hi Pakai henga ikilha tu Pathen ahi. Pathen koma tao te, ima cheh Pathen koma kilha tu Pakai. Na gam a dingin kei jong kigo taute. Tun kahin dan na jouse nangin phongsoh hijongle nahesoh kei, namusoh kei jeh a, lungset tah in na gam lhunlhalna ding kanei ho, chonsetna kanei ding ngaidam teitei. Amavang tuni na kahin jong e, Pakai, nanga dingin kigosa um tang kate Pa, kahin dan nang khut a kalhan e. tia kihou, town jouse a ding phat chan cha tah man ni ti. Bonchan Pathen a thilsoh tah u, tah chan a kin hin, Pakai man tah. Tah. Hallelujah. Hallelujah. Loupi pen ka Pa Pathen. Koi hijongle, tuni sun a Pakai nangma hung kit na dinga, kikhut dinga kilhang jouse, nangin nahet namu soh kei jin, phatthei boh tin ka taopeh ahi. Amen. Alhagao hinkho mol kit talou dingin phatthei dingin nakom ka taopeh ahi. Amen. Hiche vannoi leiset kitah louna, hiche vannoi leiset gimna gentheina kama kona, nanga dinga boh peh lou hela Pakai. Ka pu in sa koma Pakai, kei ngan, kei a dingin mi 700 ka kikoi nai nati bangin, aboh peh lou, Baal themgao koma, Baal hou a, gitlou mi 700 ka nei nai nati banga Pakai tunin, nanga dinga boh peh lou hela, Pakai Pathen hisa hinkho mang dingin, Pakai Pathen boh ding ka taopeh ahi. Amen. Vo Pathen, tuni jan sun hin, na in a thu kasei uve, Ratchang nikho thu kasei uve. Ratchang nikho hi hung hung le Pakai, keiho dinga tuna ka tahsan ka kinepnau kichaina hi ding ahi. Molsona nikho hi dingin na min ka thangvah e. Amavang pon hate ding vang, kinepnan Pakai molso thei lou, tahsanna molso thei lou, ta um ding ahi. Hiche ho dingin vang Pakai Pathen, hiche nikho le jachatna nikho tengle Pakai kisihna nikho hi jongle, nangman ataona nasang tah lou. Amavang tuni in aphatcha nangma thu ka ngai uva, aphatcha thu ka lah thei jeh uvin na min ka thangvah e. Amen. Pakai nangman tuni sun hin, hiche houbung a um mitin te jouse Pathen o, na lhagao in umpi. Amen. Leiset thu le vangam thu hethen thei dingin nangin mapui jing ka taopeh e. Amen. Hiche vannoi leiset chonsetna hilou, Satan Diabol pa in koi ka ban hon dem tia, phat jouse a kitum lul lul a keipi bahkai banga Pakai ahol jing laiya, akival sah lou dingin phatthei boh ding na ko ka taopeh. Amen. Tuni Satan in ka kisah diu le ka thet diu in ahung poi, ka ngailut diu le ka lungset diu in ahung. Ahinla Pakai hiva jouse jong hethem dingin lhagao chihna pe ding ka taopeh. Amen. Tuni sa, tuni hi Pakai Pathen, na lhacha ka tao ve Pakai. O, lungmong a um phat ahi tapoi. Tuni Pakai nangma hung na ding hi, ajo ding le la um la a, jao da khang kate tia i kithing thing a, Pakai Pathen nangma pum bel dingin athah in phatthei boh ka taopeh e. Amen. A insung uva dalha ding um jongle nangin, tunia hung khom jouse jal in Pakai nangin phatthei boh in lang. Hiche khosung le veng sunga hi koima dalha um louva nangma mitin te puiya hung khu ding le Pakai lah a kom cheh thei ding, nei lhonpi ding ka taopeh e. Lhacha hi Pakai, vo lhasam dalha lou tah kahi. Tuni ka thuseina ho le ka lhasam ho jouse nang hung choisang in lang, loupina nangma hung chan ding ka taopeh e. Keima kamtup kahi, aleitup kahi, apengtup kahi bouve Pakai. Tuni in mi ho jouse lungthim sunga na tong ding le na lungdei banga holdoh sah dinga Pakai nangma hung mama nahi bouve. Jesu nangma hung seh tai na hin Pakai nangma hung gal in lang, nangma hung kichoisang ding ka taopeh e. Tuni sun phat chomcha ka ngai khom lang, O Pathen, na lhacha na a ka dinna hi chan ka chai ji. Pakai, aban session ka nei lai sunga jong, na lhacha nei diupi ding ka taopeh e. Pakai, damna nei a na anga ding jong kei nei pui jin na min ka thangvah e. Tuni tohkhang a tumi ni jouse jong phatthei chan le vangboh chan na sohsah tan tia, U Hinkho Nazareth Jesu Christa min in ka taopeh e. Amen. Hallelujah. Amen. Waiting to conduct. Papi le Satan, khut na beng ti ve. Amen. Tun, achai lam thim ahi tan, Nu Ningkim phat chapang na piu tin na ma nan chai chai le, taona, kong taona, kilhana taona hi ding ahi in, kilhana ting level maya ko limit la ding o. Chutile nilhah ni phat chu pung 4, chate a ni le diu ahi, ta ni kim phat mang ding kan kou e. Kipah mong mong in tuni hin, iti jeh ham itile, houbung lamkai te, haosanu le haosapa jal in, tuni hin nute ho, khanglai te ho, chule pate ho jal hi, ka ginchat khel a, Pa Pathen in, hijat in eipui khom hi ka ngaito ahile, ka kipah behseh in, nangho jouse chung le Pathen chunga kipa thu kahin sei in ahi. Nute ho hijongle, khanglai te ho hijongle, pate ho hijongle, achedoh khatcha umlouva eini khom ding hi kahin ti. Kei le ka insung miten kahin tina nung pen chu ahi e. Ajoule, an pu ho jong hung lhung diu ahin, ipi jongle thilpha themkhat ka ga bol masang uvin, tuni hin ka insung hi, ka chate ho jong, aji neidoh ho ahivangin chate ahi nalai uvin, ilungthim a umin, aneh u jongle ipoipi ding ahi kit nalai uvin. Adammo aneopen nu le atahnu, adammo hospital a, jan phat jong chu 12 jou pung 1 lah vel a hi kahung pei, ka chapa tahpa toh chun kahung hon le. Ipi ham, ka imu khop lou tunia chu kamit kaha nana vang a, ana kising ji chu o. Kalunghang kei in. Hiti chun imu khop louva kium phat in, akilhasam jin itha. Pathen thu jong ahi ding khong le akingai jou ji in. Hiche jeh chun kadammo le, chule chapa, amilai pa le, aneopen pa ma, Moreh a Stephen, Doctor Stephen nin, mang, AC hon hung tohpi o, tile ama chu electric lang ho hi bol ahi jeh in, AC ho, electric wire lui ho jong hi, tengse in gari a pon, ache min hung hung nailou ahi. Ka inkote, ka chate ho, ikithopi ding imacha tuni hin aumpon. Khosunga lamkai ho le, nute ho, pate ho, khanglai ho in ikithopi jal uvin, tuni hin Pakai na itong thei uvin le, avel vel in nachung uva kipa thu kasei in. Chule, Pakai, nasem ho in, kagel sanga kajon, ipi ham, kagel sangin kajon, ipi ti kisei ta, thilmun sa khong. Igel sanga phajo ho in Pathen in eipui u hi, loupi kasa in. Adeh in thuseipa, Pakai kachapa, Pastor pa jong hi, katep hon le, kasei hon le, lamkai ho toh anom jing u. Ama thu kalou gel le hung kigo in. Chule hejang hi boi tah ahi in. Ka khosung uva jong chomkhat aumlou le, houbung lam hi boi jing kahiuvin. Ama jong thu phalou in. Kei chun katep ngam lou ahi in. Agam in boi heh jongle, ti hite, Pastor Hejang jong atin. Katep hon le, ama jong hung kigo in. Amani jan jong Pathen in thangvah uve. Amani umlou le tunia hijat hi kisuhto jongle, ipi phatchom lou ding ahi in a. Jong khom jongle thusei ngai le umlou a, contact le umlou a, chun kithei lou ding jeh in. Amani chunga hin kipa thu sei kit nom in ahi. Hitia sei chun ken jong cabin counseling bol kasah lai tah hon ahi jeh in kati. Ipi kimang thei tam ti kagel lai a, o, kakipah ta le pa, nangin chanu lam na ngai sa kati. Ale, in thap thap in, thi jo na ding kinei talou. Khovah kah a kangah na in. Natong ho jong ta mo um jing u hitan, ama hin, chana jo na ding in thap chu, ajing khovah. Pung 9 lou chu kangah dam khe ahi, kache in, kaga la doh in, thi kan kijon hile, Pathen kathangvah mama le. Ahile ama hin, khonung hin, henu, hi na kisem hita, ati in, boi, phat kanei na hi in tin na, ke, counseling hon na pa toh kasah hon le, ngecha hi vang ahi, kipotdoh thei lou chu, kati in, kin ta dang toh kasei nom lou chu, ahile, in doh doh. Din phat khat na hi, Enu, nasei lou vanga kahet ta chu. Nakipah nalai tah, namanchah jeh in kei jong kakipah e, ati chu. Chuchu, thil hoi chu thil pha kinei nomna chu na. Ahivanga chu, Lhagao mang ho, kei tu, 1975 a chu, kanungah lai chu pengthahna kanei ta chu. Kapengthah a pat na chu, lhagao mang ding hi, pona nahinkho hi kei a hin chu. Chujeh a chu, kajineina a jong, kaloi kapai jong, aphat cheng a hi, ipi ham, hiche thu hi. Eiho station, Lamka a, New Bazar station a pat na, katou a phai kache jongle, kakoma chu, koi tabang, kol um am, ahiloule, Meitei um am, eimi ham. Chuchu huhhingna thu ajah ham, ajah lou ham. Hiche kasei ding hi kakin ahi ti chu. Katoupi uva sei ding kanei lou hile, la sa kei ji. Jordan lui kama kading e, mun kang na la kahi. Ipa umna chunglam kingai chu on. Vahchoi la kasa, ji in nom kasa. Hiche ahilou hile chun, numei jong la pasal jong le. Hiti chun huhhingna nanei tam, Pathen nahet tam, ti ho. Kasei teitei ding chu kakin in kagel in. Chuchun 2010 ahung hi hin, Kevin sa hi te, themkhat hin sei nge nga, hitabang ahung umdoh na hi, abul lam themkhat sei te. Ajou a pastor pa in sei chu, ama hin, mi neocha cha namu hi ti chu, ken bang kahol hin ta tan kamu e. Hiche jong hi, keiman kadeisah kakichoh pon, Pakai in. Khat la, nachanu nan thot chu, keiman kin bolna ding nabol, nape tan. Hiche jong hiche, nachanu khat in nan sem e, iti la. Pa kapa ni pe he kata, he pa, kakipah tave. Hiche ni pe chu kakipah e, pa, nang kathangvah kati chu. Hiche jong hi na. Ahi mata, ahilou vanga hi. Hiche chun hoi den tah tan kamun. Hiche bang hin ken mi neocha cha kamu poi. Hiche chu kan sei e. Ya chu. Lhagao mang khohsah nei, kahinkho a hin kanei hin. Kasei jouse hi hiche Pakai min in bol hite, amaho en nehsah hite, counseling in sah hite, katina jouse hin kanei poi, khatvei chan jong no ati ngailou chu. Amen, ati. Kaloi hon, He u, ahiloule nang navangpha e. Keihon, hiche beh hi Pathen thusei ho pe te kati jongle na, ikimuto lou, ithei lou, ajong isei jongle nomlou, ati tampi um chu. Pathen lungsetna ama hin, Amen, itipi jin. Katong hon in pan ha la chen jong kanei poi. Amun alai in counseling hall mun jong. Hia, kan, bat la tha mai ta, kan bol hon a. Chate jong ikithopi ding um behseh nalou. Camp bol toh, 2010 na pat na, camp hi, nikhat le, kum khat sunga hi, vei thum beh kabol ji hon. Insah toh, camp bol toh, hitia chu, natoh toh, kahin toh hon ahi. Pakai puina lamdang sa in, ka inneipu jal in jong Pathen kathangvah in, Covid lai tah chun, koimacha koudoh ding kanei tapon, ken lah ken ngalou a kabol nom kit lhon kei. Ahile, Pathen thusei tah in kakou uva ahile, Henu, eile kivah doh theilou, mi lah hung theilou. Hita hi, ikho ikho a kot kikha a ta le kium hi a, iti kahung mong mong ham ati. Covid hung jongle, eihon Covid ikisah lou hi. Covid jeh a chu, Pathen na ikhoh la ding lou hi kati. Na jong nakou hite, napa kahung muisah ding hung hi kati le. Iti hi, iti kahung toh ding mo ati, hung toh, hung toh kati in kasol in ahile. Thusei ding chu ahin poi. Camp, keiho in a camp khat hi kan bol a pat na chu kati pum pen a kalou hi aman jong. Hichun, iti lai a jong Pathen natoh hi ngah thei poi. Tun jong kakum hi, ka inneipu hi kum 70, kum val ta, kum 72 ham thum ham hung ta. Kei jong kum 70, kahung deh deh, tu kum tu le, kum 70 kahi ta chu. Ahivanga hi kakichol theilou na. Kangah theilou ahi. Hoi, kachate koma. Kei le napang chang le le le. Kabol nom hala, kana bol hon ji a. Ahilou le, kei ni bolna ding counseling bol ngai a. Ahivanga sum kanei hon ji lou. Hijongle, Pakai hatna jal a ama in. Tahsanna a kakalson nalai le, ipan ibol hi, apa jong in kisalou ahi. counseling in kibol lai cha chu, chapang hijongle, alen ho hijongle, local mi hijongle, all group hijongle, Meitei group hijongle, tia chu boi masang a, ni kikhom tong pe a, cha hi UP a jong missionary thum um ahitai. Achule, Meitei gam a jong ngaluva, anung na toh pe u ahi. Toh ka chu um ahin Pathen in phatthei aboh in, eima hi la hilouva, tagah mong ngailutna inei na ho chu Pakai in aga sah in, Pa Pathen chunga hi kipa thu abel bel in kasei ahi. Hijeh chun, kei le napa in, sum jong kanei hon ji poi, hijongle katoh hon kangah thei hon poi, katong hon in kata hon in, hiti chun ama in eikithopi hon in, ahin sem ji in, nikhat jong hi Meitei ho, Meitei ho camp kabol hon ding phat hin, Kubet kiti khat hi aum in, Heirok na khun. Ama hi kakou jin, Lhagao mi ahin ama hi. Mi akhat na, nang lamchang na chu na, nakeng na chu na, ati le, hijat jat khat um chu. Lhagao mi chu na jana tah a Pathen tong khat aum. Ama chu kakou ji hon in. Kol ho camp kibol phat le, Moreh a KBC hon achom mong hon la ko kajang ji hon in, local a kikhat le la, mi atam tho na in, hitia chu kibol in, chapang ho koma tu avang in, boi kei le napa in, napa jong pension ahitan, naho in, naho changse iti le, Pakai na itoh khom diu ham ti chu, kei kataona, napa kataona ahin, tuin, khamnei ho jong la um uvin. Khamnei lou ho jong dukan, ahilou le toh thei le kibol uvin. Tua hi Pakai na in thiam hi. Joshua in kei le ka insung miten Pakai kin jeng kabol ding ahi, ati mong a. Hiche lam sung uva ibol ding ahi, ati. Kasei in ahile, tuin amahon jong, hiche camp ibol ding ahi, ati le, Delhi langa nun jong. Napan jong napan pan hen nun jong a, ati, chapa te ho, chanu te ho jong, kei jong a pang, kei jong a pang, ati le, tuni a ibol lou la, kei chate jal ahi ta na. Chol pan chate jong, kei chate ho an tin. Ati chun, ajo kasei bang in hiche, kachanu kaningcha kham henu, malu kabol in, katepi kanu toh namkhi khat khat kaseipi un, ati, boi tu khat namsa a, nang jong mi na um ta a, kati le, kanu jong kaseipi ding, nang jong kaseipi le, kaseipi a, Pathen kathangvah ahi na. Hiche jeh a hi, in hoi in pha inei jeh a, gari hoi gari pha inei jeh a, kilhehsah ding ngai sa ahi. Kaneo dan hi, kakho va lunga kahi. Henu hi, henu hi, kineosah sah jeng, kineosah sah jeng. Mi tah ho kikhel le ngai, kikhel khel jeng teu. Iham, ilung sunga, iham hiche um thei lou, ei jong, an imacha kilou. Kei jong imacha kai kon lou, kilhehsah na ding um poi. Ahivangin, Pa Pathen in, Pathen in, ana toh na ding in. Hiti chun, ineh inchah ding ho jong inpe ve. Hiche jong chu mi nga kon ahipoi, Pa Pathen a kon ahipoi, ti kasei nom e. Tuni in, kamote ho le chate ho, hung thei ding khatcha umlou jeh in. Kabenu, monu toh hung kitoh kha ding tin. Nute ho, inneipu um talou ho le, inneipi um talou ho chunga, le lamkai ho chunga, thilpha neo ka bol nom uvin, chuchu, Pathen, nahung doh in, chuchu bol nom uvin. Imacha cha ahipoi, hijongle, Apatna a, pabang ho, pa ho, pu ho, te pa ho, hen ni. Pabang ho na. Pabang ho. Pa, pa ho, pa ho. Pabang ho, pa ho, pu ho, ki, pa Paokhenning, pa Lun, Kehonu, Neikut, Neikuting, Thinglam, CC, Thingjahat, Dongtoa, Lamkulhing, Tunin Puhat, um chan chan lou. Hung la pi ta, hung la pi ta. Nu te hung la. A family ho hung bo. Lallinkung hung bo. Lallinkung. Ahung lou chu, achu le ol bol ta na. Isan, isan, isan. Lama, la, adang lou le, i hol mo ke, i hol mo di tan ti. Pa Lallinkung family te na hung vang. Hi solo trio. Hi solo trio. I pa na solo trio chu. Ana kithe ko ka ka ni. Aban le, Pastor ho, Pastor Timo ka ko te, Pastor Joseph, Pastor Timo, abana Pastor Nidang, En jong sa te yo ba chu, hung an jam phan ngau he ong. Na le. La song ni la chu sa chu. La song a phai ti yo ba chu an hung beu le hung bai ki jam. Hung ni ni ta ai ta ve. Ahile, tua hi, pate upa sese, nungah le kiboli hinte. Senior upa, Pa Thangtong, lampi a le nungah kum sa a. Oi, kum senior MLA kitan le, ama senior upa hi. Aban le, ama ME chairman hi, Upa Letkholal, Vice Chairman, Church Committee, KK Tone, Vice Chairman, MED, Upa Labukhai, Chairman, Church Committee, Upa Khailemang, Chairman, EYD, Kache Sobo. Khosung haosapu hi, kei a che che in, haosapi ho, haosapi ho, ni le kipa min te. Haosapu ta, ngailutna question le. Aban teng le, vahchoi la hisappi ho, vahhoi them, nungah ti them, nungah Chongboi, Chongboi hung thei lou chu na. A family ho na um bang, Chongboi family ho. Anu ni a, a um na. Chulai lah a hin, Pa Jangkhomang jong hung lou ti le kipa um te, Pa Mang Jangkhomang. Pa Mang, Tam. Hichan chu tunia, insung mi jong kipa, tunia kum jong le, kan gel khona, mi chang tat tat dol la la kan bol lon si hin tin kipa tai san video, Pathen bol han lang, Pathen thu a, lunglut tah a ana koi u kan ti ve. Kipa me la ong, oi, sa. Tuni program sponsor, Pa Seikon and family amaho chunga kipa vetsahna in, khut chung pha ha beng in beng hiti ve. Kavin, Pathen in amani insung jong, Pathen lenggam a natohna hat jing ding le Pathen in natohna toh jousah jing dingin phatthei boh hon tahen lang. Thu jong ei ngaisah u, neh jong neh ding jong eipeh kit u ahin. Chikal vala chu All Power toh hon, chikal vala kahan se milega ati ho pai ding na. Hijeh chun kipa chu kei uvin, tahsa jong, lhagao a jong, leiset a jong, vangam a jong, Pathen phattheibohna chang tei hon tahen ti chu seinom hihen lang. Tua ikilhadohna dinga taona iman diu ahin, ikilhadoh ding le pulanga group photo lim kilah phat iman diu ahi. Chongkho lim kilah phat jong asol asol diu jui ahin. Gilkel tah a neh diu ahi jeh in, nanga a mang hitiuvin, kikhendohna, taona nei dingin, Upa Lenkholal, ama phat kahin pe tai. Pakai, lungsetna ding. Hichan a neipuina ho jal in nang kathangvah e. Tuni in kapau, Seikhon le insung mite hon tahsa lhagao a, tahsa lentah a nei lhung nai che, Geljang houbung le khosung hatlou tah le lhasam tah a kaum lai uva, na thu a kitilkhou to thei ding. Hitabang revival program eibolpeh na ho jal in na koma kipa thu kasei in ahi. Pakai lungsetna ding. Tu jingkah a kipat na na thu kangailhah ho, tu sun phat na kangailhah ho hi katahsa uva ding, kalhagao uva dinga thil poimo tahtah ahi jeh hin, kajah ho le kamu ho a kon in, nangma Lhagao Theng in eisem thah kit in tin na koma katao in ahi. Ite ho neh le chah hin gonpeh kit in. Hichan geiya amani jong insung phattheina boh jal in namin kathangvah in ahi. Kaneh katoh ho jouse jong hi katahsa uva dinga damna ahi a, kalhagao hinkho a dinga kipana, na loupi kiphondohna hithei dinga phatthei neibohpeh diuvin nakhut a kahin lhan in ahi. Chujongle Pakai, tunin nangma a kona phattheibohna nachanna chunga lamkaite ho le meithaite ho, pagongte ho chunga thilpha bol lhon in, hichan geiya amani jong phattheina boh jing a, avel in nangma kathangvah kit in ahi. Insung phattheiboh in na koma kataopeh e. Tun kikhendoh tauvin kati, nilhah pha jong kanei lai uvin, hichan geiya nangma Lhagao neipui to peh dingin na koma katao in ahi. Kabol katoh ho, kaneh kadoh ho jouse chunga nang loupina hung chang dingin Pakai Jesu Christa min in kathum in ahi. Amen. Kakipah e, O ka Pakai, hinglel lhasam hijing jongleng, na phattheibohna tu le cha bulhingset a neipeh jeh in. Katah in hoi a kona ei ponge. Ka tah in hoi a kona ei panpi hung ham. Hing thinglhang lam ka vet le, van le leiset sempa a kon hung ana hi. Van le leiset sempa a kon hung ahi se. Ka kipah e, O ka Pakai, na panpina chang lou hileng. Leiset a sumil ka hi ding, O Jesu Jehovah Rapha. Ka tah in hoi a kona ei panpi hung ham. Hing thing